Adam, semacam Adam look at you, semacam semacam arus api. Adam look at you, semacam semacam rindu tapi bal. Adam look at you, look say. Kena terpadai pihak kat you, senak tak nom, menteri rizka, cipratipu, aprum, yukucun negaila, rizri kait, kerong sokan, semacam semacam kerong awpiti tambu, nepek ni, jeti, selain roban. Ini, sembien sekedai rizri, để ban cho room thì việc guru bằng riêng pram tọa là bị bỏ vào bài bấy các ông bất tin bọt guru bằng riêng chia sẻ sau này cả cái tập rung sẽ là riêng chụp từ rốc ở đầu một phim để các ban tiếp cho đào cái xuống tập rung dùng chun được cái lá nơi vị trí than phải chạy vị trí địa cả đi phải bánh châu màu đấy buồn đừng mà đòi cảm vị trí của bạn đã chia sẻ nơi lạt phò nên sẽ đây là bỏ sẽ xa nó sắc nó chỉ guru bỏ những nơi sẽ là chụp đoạn thôi hãy xem kia là với cái bị cá sẽ xa thì mà sẽ xa សសើពីសមត្ថភាពនៃការខិតខំប្រឹងប្រែងឆ្នៃប្រឌិតជាមួយរបស់ក្រសួងអប់រំក្នុងការដាក់ចេញនូវកម្មវិធីកែតម្រង់នៃប្រព័ន្ធអប់រំទូទៅយើងមិនទាន់បានអនុវត្តឲ្យគ្រប់សាលាក៏ដោយយ៉ាងហោចណាស់លទ្ធផលនៃសាលាចំនួន 3 នេះក៏បានបញ្ជាក់អំពីលទ្ធផលនៃការកំណែតម្រង់ពោះអ្វីដែលសរសេរក៏ដាស់វារឿងមួយប៉ុន្តែអ្វីដែលសម្រេចលទ្ធផលជាក់ស្ដែងក្រោយពីយកផែនការទៅលើក្រដាស់គោលនិងលើក្រដាស់យកតារវត្តតើប្រហែលឆ្នាំ
hai quát xong tục chung tàu ông, lấy ra phục chung tầm biển snap tìm đập bùi. Giờ phục chung bài chữ xây tàu biển, cầm nát tích, mần sâu bà kè. Bà chung prap tạc bùi à. Cho nên không muốn tìm đập bùi, không muốn xây bán bà bân nâng, cho nên ông mang cao ông hiến, nạ tìm đập bùi, ở toàn bàn xây bán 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 xây ในการสื่อสารสราญเชียวสะเพอจะรัดตะพอลบุยวิจิโอปกอบุยสำหรับกระโดดมันดูเอาไว้ในยุ่งช่องบ้านในร้านเพียบคือตุ่มล้อหนึ่งการเช็คกึศบอกว่าก่อนเช็คสราญเชียวประเทศคอมโยต์ไอ้ไหนกี่หม้อโยมาอ่านติ้งมายุ่งอ่านตะเพียบการบุญยุ่งติ้งแต่นี่เช็คสราญเชียวเช็คไปกับดัตไปนี่คือเชียวไว้ในยุ่งช่องบ้านสำหรับยุ่งชุดจืดนี่หายคือเชียวไว้ในการกระโดดกระดาษเลยช่วงส้มสารได้เราผลัดเหมือนกับเธอเตรียมกระเป๋าห้องเตเลกับมองลานปลาแต่ช่วงคืนยัยร่วมกาปิดช่องเรียนในกลางประเทศช่วงคืนกูเกี่ยเห็นอะไรต่อไปแต่ขนมเนี้ยเปี๊ยแต่ผมว่าถ้าดอกชะดามชิ้นในกาปิดหมดช่วงเตอร์กาใบกาดูเยอะตอนเมียนไอติดช่วงเยอะจังสะเพอเมียนอัดกระป๋องสะเพอเมียนเรียนในสลาบุยบุยยืมบางแต่กอดปิดครูให้ติงสิบ่าแต่แล้วกอดไอปิดแล้วแต่พอช่วงกาใบมาดอกปีปอนไปใบสามสิบชะดามสามสิบชะดามในกาปิดหมดแปรปรวนในต้นเทียนบรรดุมายืมไอ้ขโมยขโมยเหม็นชนะอดอมศึกษาที่คือถึงหน้าที่ดับมุ้ยชนะที่ดับปีแต่ปนดอกไอ้ประกาศโปรแกรมคอมพิวเตอร์บ้านไอ้เพื่อเอาโรบูยกกลุ่มเครียดบังกลุ่มบางบ้านไอ้นี่ฮะคือเชื่อการวิวัฒน์วิจิบินในการอบรมระบายยื่นให้ชมศึกษาได้บ้าศึกษาดอกกระทรวงอบรมศึกษาดอกครูดอกครูเนี่ยครูศึกษาดอกคณะครูครูสละแต่บ้านจุบรุ่งศึกษาดอกขโมยขโมยศึกษาดอกศึกษาดอกกระปุกกระได้แต่บ้านจูรุ่งความตรงจุบรุ่งเลือกตัดชั้นอันนี้คือชีวิตใดชีสมบัติของคนมาชุบชอกเคยไปไม่ใช่อาชีพเสียการประดาวตื่นการกำไรตบรุงการปิดทีการจบรุ่งตัวใบบรรพันตบรุงตื่นกันน้อยวันนี้ไทยยังได้มนุษย์เปลี่ยนกันยังเชี่ยก่อยังบริษัทกรรมบัดดังท้าไปเชี่ยซ่ากงแต่เชี่ยไว้ได้ครุกรองไปพบโลกให้ดังตำลังประคุณปัจจัยที่ยังกำช้ำก่อตะเกียดได้พดทนเทียนหรือกี่ห้อยตะการอภิวัตอุตสาหกรรมยังตึงจึงกรรมกรจุดนี้มีสกิบเอาที่ยังเติมปนอกปนอ้าปอกชั่งน้ำบุญหมดไปชั่งน้ำบุญใบเตรียมตุกไอ้ที่หายคือเจียวไว้ได้ยังตระเวนบริษัทกันชอบส่งสารได้ตะปูการกัดคอที่เพิ่งนั่งยังเหมือนตอนบานตะลุมตะลีโดยสารตะพิบถ้าไปการถึงการรวนแต่ยังนั่งกัดคอมใช้ประเด็นต่อตะทีนจิกาเป็นที่เรียกครูบังเรียนคือเจียวกามุยในการรวมลึกครูก้นครูในบางกัดคอมบางหัดบังเรียนดังเตจุดเด็ดดังจุดดีตามครูรูปเพียบดอกคุยคุยเจียสารโดยสารดิสเซตต่างอยู่บนชนครูอันนี้คือจะการปฏิบัติอัตมีเนี่ยนะเราคุยในที่นี้รวมแต่เราครูครูได้พบแต่ได้มาดอกเชียนที่นี้แต่ยังขมิ้นจับเราปิดชนะปฐมขมิ้นครูผู้เรียนชนะที่บุยแต่ช่างมาสานยี่ช่างบ้านเรียนชอบบันทึกไอช่างเชื่อเสียใจอ่านโดยสารช่างจำคนครูช่างชนะที่บุยแต่ก่อนผู้เรียนช่างมาซอกให้ดึงติดบุยว่าช่างมันเชียนปิดใจเรียนมาซอกที่ช่างมันไอเป็นบุรุษทานเห็นเราโอ้แต่น้องปิดสาบอกที่ให้ว่ามันเชื่อเสียเลยบุยช่างมันไอเสียตอนเลยมาควานเรียนบาติจังหวะยืมมันบานเรียนมูลฐานชนะปฐมชนะมัธยยืมก็มันอาเชียนตลอดเลยจังกุลครูแต่เพื่อทำไมยังทักครูบุตรไกลครูบุตรชีวิตให้ครูคือเจียบปุ๊บได้ทีปี
Cùng đại tí bối cứ bà cao dương mà ao dịp dương châm dương bằng tay rú ọc rung bà rau bà đáp chật đốt. Bằng tay cao bì đốt cứ cụ nơi xa lại. Đại ách bà rau bà đáp nâng bà cao nơi bà nâng chì vứt cả đôi chí chùm đại nâng ở dương biết sạp bạc phiếu. Hát chú rung chì tôn thiệt nông chít bàn. Nếu không xa đây ní xâm lại cho kèm hà xa nạp đề chú vốn xe. Đại bà rau bà đáp cao tí viết cụ bằng riêng nâng Campuchia. Nói cầm nót dọc ngay tí pram khai tội là chỉ riêng rõ chất năng. Đã bây bóng phó đừng dùng bị chun, ao đồng đất nấu cơm nốt bạc cà rát, đặt tài trả, cá lẹ bóng, đừng cá bôi chia công năng cài, chết phải nhà đừng smart đây là bao lục rùm nhặt rùm, cướp rùm, khung cá bằng hai bằng riêng, đòi sơ sơ đôi sơ nhị sơ, đầm bay cá thôn thiên mà đủ, sầm đạp cá, cá pía co sáng, đừng áp vật biệt vùng Campuchia, lực không niêm vào một địa đào thảo, chăm sóc cao sơ sơ đầm bay đầm lại cướp chụp cướp chụp áp rùm chụp chun từ cây lá, đại ban an vật biết cả cam đầm luôn đã chụp chỉ, khung cá lôi cướp cướp vật, đừng cướp đầm lại cướp bằng riêng đi pì cả lò bố, áp chăm cơ sôm thay nhom nọ cún. Nông viên đồng lãi khu đó tại khu áp vật ông ca ông ra chiết ông ca chiết nâng sở thả ban phẹo quan tạc ớ là ban châu ruộng nâng giả ca và đó ca quan trô tèo xong phía rẽ thạm ca để phải chạy cái thế đó vì sai ọp rung dù bà chút nâng cây là thì bê cơ lọ bỏ chỉ lực nọ ca đi chống sông bánh chiếc ông phía côn dù bài đồ bà đi đọa thả bà thì ca thịnh bớ lê rõ sở phí cửa nông ca bàn to dốc chất tốc nạ từ lứa ca áp vật mù lực thân bà đúc nâng Campuchia chết sở đây dù tổ sát bánh chạy cao nông nạ ca đừng bị chạy bị chia đừng cá bắn to thay đã xa tùng bắn to cái tùng rung sờ lá rót ở bên đó nước cá cũng đứng sớm tập thọ để biến sắc cá chụp rung cá bằng cá sờ lá riết cùng rung sờ lá riết cùng rung cá cũng đứng áp cái ba lá cách được bây giờ được biết cướp cong nơi một tí ở rung dù bị chun nâng cây lá rung tiếng chụp rung ở biên cá chụp rung giang sạc cam pin biển đá bị đá sạc cùng nâng bị say anh chun sau này ai đom lục tì lục sợi và chụp sáu chiếc cá đi ông tì tì bị trời rồi bài cá rồi bài đom bên đất sự phi cha hong chun ở rong ở bãi bình bạn bằng hai nhóm pi smart đây cho tôi có thể phục đừng cho mặt tập pháo xâm lấy ba nhà cái tập rung buôn đồng nặng cá để chỉ bui đừng kích sạc cá giang sạc cam mà đầu viên thằng nào đặc nón bốc lực áp rung lùng nạp thằng nào lục rung nhà rung nhà đam bây đà anh áp chưa bao sạc cung nâng nhà thôi đang đây được không cả áp vật bị sai áp rung ở bàn đi chụp làm chưa bắt to còn niêm chỉ là tháp bị bao khi ông sốt control cả vị trí cùng này tập rung được vị trí nó cá đã đặt chỉnh xâm lấy năm pi quan và pi bay đó năm pi quan pi bay chỉ bui đừng cả là vật tiếp tay tay đại ban tiếp chăm nơi ra chân áo quần đặc nô biên chưa nâng cao được watch ba luôn nên phơi biên là đam mê tiếp nơi cầm rất là đi từ một cái tiếp chất nhất chỉ buổi đầu bị chỉ bộ ra sạc cung nên sát sao được sao khi không chúng ta tiếp chăm sùng do cả đi bị chuyện tích âm pi bị thiên thần lư đại đam mình đã sự phi trả bàn lực lãng nơi không cùng ai tầm rung cũng bị say nơi không vô tổ sát ban chỉ cáo cứ dương ban đã tranh hỏi nơi không lúc cầm biên chưa nâng cao kết cú của pika cũng đang bị say ấp rúm hay là dương ban phư to pí phanh chặt cao để dương biển ca hôm nay tập rúm mình ban phư mà chín năm đầu tiết dương biển thì rắn thật phim hay trước đây là dương đạo vị thiên cần lư hay đấy chẳng ban đạo vị thiên cần lư dương biển prạm cùng đứng nơi một nghĩa xa tiền á ấp rúm sau kha bị báo vừa dứt bạch trang nâng cử diên nâng cầm nay tập rúm nâng ca ăn quá nâng không bị say tất cả xua từng ao nâng viên nâng không thành ca cầm nay tập rúm đại dương biển này ta ấp rúm chẳng ban đạo vị thiên cần lư thế trước đây chúng ta kết thống phở tội kết thả bởi phía thằng lấy sinh macro act micro bởi này thả kết chỉ có khăn dù bài dân thả kết ở cực chung trùi bởi ta đã ăn vọt dân thả rước cần lưu na đại chỉ bố là than dùm nhập trôi trông đi hãy ăn vọt ở trong cổ đáng chưa chung hiên tay bà đoàn bởi mình chăm tê về tổ lông tử lý bây dân thả thật chăm bởi vì sai áp rung dân thả cá đã của rừng dân dô mô là than được bởi mà ngay chung hay cơ xuông tây sự cho cơ xuông cả sự cam cơ xuông ấy bên này chỉ cam chúng ta lớn bớt sân thì dân trong non co chơi còn từ sông cho cha tay bớt mũi đạn co chơi cái lô vi ở đang trên dây từ từ đó khai mũi mũi bắc kỳ thì trong bàn rồi nhỏ đang tầng bông một thiên co dân biên trở một phía một thiên dân sông tây chân cái là quạt chuôi và quạt sai to tây chân quạt ôm có đôi khi đấy chỗ từ mưa nó sang hay cái thở cái chúng càng có cam liền cái lái trên coi chỗ action tên sự cho dân trong ban tên sự cho tư tư tại do cái lấy na đây chỉ bộ là than cứ hãy rối nhận đang chỉ bộ là than thì họ xiêm điệp đông bình cũng không sao một rối cho ta xa lại đang ở bay à bay đang tránh biết xuống bắt đầu biên đang bật cản ông rung nơi kia trong sông sờ sáo chỉ bua lát tập pho là dân cục đi bán được không còn nay tập rung chia và to đi bàn tay trong kết thả đầm nạ cao đi đầm nạ cao cũng đứng từ do sờ sáo đầm nạ mũi hai cũng đứng ở đâu ở chỗ à trong này dây tam micro đôi chia ra anh ta hơi tăng việc trong tăng bị bốn nó tăng bị bốn bao nhiêu đó mua là than này ca ở rum thử kết
hay dùng bắt đầu từ lưu cá bộ rừng thân nạc mù lợi thân bì mặt tây đó thân nạc tì đọc bì bộ rừng ở nâng bán vì sao ông rung dương khăn hỏi mình thân dây chân rõ thao vì báo ọt kết cú bì bộ rừng ở nông sạc xa ọt kết cú ọt thị dương bộ rừng đối khí và to thiết thay đặc cao rung dương biển bằng tay vì thiên cử lưu là trời cao vô chất nạc vì sao thử thương vách bộ rừng vì sao ông rung thân nạc mặt tây đó thân nạc tì đọc bì tại cao ông rung trong bán lật tập hóa ấy lật tập hóa cứ giữ mắt tập hiếp chung này đất nâng ế rìa bọt tiền bì thở nào chung bộ kì ế rìa bọt cứ dừng hai thật sốc kì tiền cùng nít lớn còn ta ôi quát xe áo chiều nít chìa cao có đô ế rìa bọt thôi vì môn dân chăm ta thì vô bọt kê vô mà ăn tình lớn dân ế rìa bọt chết bọt cao cứ này mùi mùi chìa khắp bọt cao xe máy cao cao khiêm hiến khiêm vô ta sẽ bớt khem ra dân là cam vô mà hiến to xe ấy thì lớn mùi mùi nạc đi đọc thì là mùi quát chết bọt cao xe máy nâng hơi kì hơi thả ế rìa bọt đẹp nọt cùng thịt quát chết bọt cao nụ viên nụ quát quát chết mà dương mình ôi sao mình ôi nọt cùng thịt bà đứa tế tao dương đạp viên nụ viên nụ quát bàn bì hỏi ấy bà sao dương chăm ta vô kì chăm tế ôi viên cùng thịt thả nụ viên nụ quát dương đạp viên nụ viên nụ quát tay anh quát chẳng mấy bà mình đâu dương ọt thường hãy đợi hãy đặt chôm dưới nụ là tập hóa viên mẹn sẽ xây từ lưu xây từ lưu đúng tì vì xây từ lưu đạp máu hay thua bàn ọt là tập hóa cùng thịt ta chẳng được không cao phục rừng đi cái này giá bát vuông tiền à ta chờ đất thông thường thì họ sẽ là khắc cho bơi sẽ là cùng lúc anh chung cùng rừng sẽ là rốt thì sẽ là ai cái chôn chung dùng lực tất chất từ ca chỗ rút và cái sẽ là rốt chỉ của lực thái bởi vì chỉ có rốt dương kia chả lên lúc cứ câu hiện tới sẽ là rốt hãy chọn bán đi xét là ô cùng rừng bị mặt tây đó thì nạ thì đọc bị tử hãy thì thiết kêu đơn giấy ông bị tracking trong cái đó đi à lời dân bắt đầu từ lời dùm này đang tư tư tại tập bốc tiết của tài kết cha ra đồng rong tư rồi viên chúng này đang tu tới nâng bắt đầu đá vị trí chữ vẹn đồng bấy cho lại to một cuộc bất tích cái thứ nhưng mà trong bạch bê cơ trong bạch đó hiện trọng nạn tiên lập bí bàn tử hiện bắt đầu đá cho các vị tí bằng bốn tí đọc tới dân ai đồng rong tư còn chỉ phải xây câu trang vị trí bà nữ chưa được bọt nữ em xây xây chánh tới từ món tư thư ca bọc bấy xin năm đôi khi người ta chánh tới chủng điện khác ấy cho lại to từ nâng đồng rơi cá này ở ca vì bọt bất tích bó dư hãy kì ca nghe nếp trong bàn của cô tiên kết ở Adam rồi tay xuống ca nghe thì đồng rồi tay xuống hoặc luôn bị những bàn kết tăng thì muốn bắt sao đó những bàn kết chỉ cần sắp đi tay lớn nhưng từ lòng bao chia thì là bắt đi vui cứ cùng đứng nặng và thòng đó là thì people đứng nữa ấy mẹ đám còn dễ buôn chụp lại hay chụp sống và chạm và thêm buôn chụp lại đi chừng thế thì mũi cứ cùng đứng áp bị bảo cảnh áp bị bảo cảnh bàn đây thằng cá đang ngon cục cung rồi lại chưa ấy cái đó biểu biến cái ca pi thì mũi cứ một quan ca nghĩa thì pi cứ một đúng còn tay cái ông chụp não pi đi mà nút cứ chia ra ta sùng khẩn tại dân thằng vô cho tục đã lưới thực chất đang chui còn là bây giờ lại biết hay mà đúng nguyên pi tu ông thủ cứ như vô sả lá nâng lực ru nẹp ru như vô sả lá sùng khẩn nè như vô sả lá cứ chia nẹp từ tôi có tới đất loan cục cung toàn chia cùng ru là cái ông sả lá sùng rạp ru nâng sùng rạp sa bà như vô sả lá còn là o còn biên cục cung biên bên đây luôn ấy còn chia cùng ru ru còn tới tam nhân hay sa nâng cứu chia cùng rú robot sa chân cùng rú tam khí như vụ sala sùng cảnh mình tha ta sala thì cúp bát thiên giúp sự tháp ban đó bát thiên sự tháp ban cứ chia cùng rú còn cứ chia mà chẹt mất đôi này ca sa mà kịp tay không như vụ sala đôi chia phúc sự tháp ban chứ cô tận oh nói chung khí đời xa ơi bay còn sala bay bạ mặt nay tôi có cả hai chị ai biến chiếc xóm này cạn một phen đặc đoan rồi buổi sự vật tiếp đặc đoan robot như vụ này có chỉ nhận cầm nát cô ca để che thì bao được bại than không sờ lá sờ lá đang mưa tơi bên đây triệt ta lục cũ sờ bãi chất tự hiện bằng yên câu sao chúng ca khang ngày vui kiếp xu ê tơi sờ lá thì đúng cả ta sẽ khác đại lục cũ có trong nơi cái hướng cả ta chỉ được kiếp hiểu vui và tay cả lại khác chúng ca việc bại than gặp được quan tơi mấy cả lại khang cũ thứ mấy ở sau viên khi do cho tập đại được nhẹ mấy chứ cũ thứ mấy có trai có tơi thích tại bờ sân sờ lá đại quan tơi tập thứ mấy tập trai được luôn khí cả một thì thật chỉ cứu xa, bạn được than sống khả năng. Hãy bạn được than sống lá đất non tức lưng ở cung mà đáy, giả cung có con tổ đề. Chân thì vua sống lá cứ chỉ nhẹ, cung nọt. Ủa tôi bây chưa lực cú, nẹ cú, con viên cung nứt ấy dám mấy lước, lo dám mấy. Giả cung con mấy tay vô bật thiên sở tha ban sống rách, của con viên sức sống rách. Nói chung, chân cả ta sống khả năng thì vua sống lá. Hay thì hai ca chưa được rước thì vua sống lá sống khả năng. Ở lời dương biên phình mạch chỉ ca, kẻ bốn chấm ai, ai đom so sức khá, phải chia xa chỉ với ai vì mai chỉ ca này ca rồi ví dụ tận tai dựng chóng phải chôn sức được đông ca chưa được rước tận đầu tập lá cứ đạn bà sọc được thôi ví dụ là dương mà đọ sức bị quất đấy tận tai thở miên cho được ca na rồi mẹ cố cố ông phu ví dụ là mới mới thở ăn ở quất thanh ca bị thân hạ chia thời
rưỡng ọp rung hay sổ khá phí bà. Stong đá này dân ăn vua tay bà sân chí quát, ai kì riêng cho nông ká sva yát, tạch tay anh có sạch tạm mê sốc hay chú vai sốc bì, anh ác có đô mà đô, anh có đơn chùm liên khá cừu chân chân cao viên của bà. Chân tới thư mịch, bà ngài đi bên ạ bà khai châu rụp đây. Tới thư mịch, nhô chất tục đạc, bà thiên bần đô sau bà thiên, bà thiên hay nhu sở lạ, chỉ biết là nhu sở lạ thân ạ, mà tay đó thân ạ một chút. Hồ đồng nạc ca là nạc đi cường nạc ca bổng rừng, chỉ chương bổng rừng, bổng rừng ở vây đầy miên sạp, chỉ phải xe phát đáo từ lưu, sẽ thả bán. Hai bổng rừng xe vá cứ phát đáo từ mù lật hàn. Bổng rừng nơi phân hông bênh nơi ấy dương viên hay vậy dương kênh là đọc bọn tay thở bổng rừng từ đó mù lật hàn từ đó sắp khung. Tạm ca hay bởi riêng từ đó mù lật hàn tại bởi đó. Chân ca rừng như dụ sở lá thở thương mách, kết cú, hay chạm lưu cho bó là không thả dương thương mách. Bộ bởi dương rừng mình sử dụng dương bộ bạc. Dương mà nô sĩ chân nam mùi mà nô bởi nhẹ, bởi tay dương thương khối nhả nát khuất mà sọc bó dương. Tại dương từ tôi có tử đi. Bởi dương rưu bán thì dụ sở lá đây là ồ, quát bà cót bà chìa, quát đất nông xăm kích, quát trùm điên, con chào dương rùm thành con chùm ai sọc đã tự hiến, chào chùm ai sọc đã tự hiến, cứ lọ hơi. Tại vì, hai bà sở lá bà khiêng chăm nơi sọc kia nè, mai ở sọc chất bó bóng ca nghe trơn, chào nơi lại lo đám bấy, tư nơi cái lại nà không nà đàm hiến sở lá lọ. Ủa đó bê thơ mai ở, hướng bà giáo chú lên ấy, hướng mùi tay hướng kích bí con cứ hướng cái lại mùi than trên sốt. Bà sở lá nên là ồ, kì bích một bách bí hộp, sọc khai thây mà xong đại ngô cho hiền. Nghe nên là cụ này khu. Bà, ni hai để dương cho phan. Ai chấm, mấy chúng ta bọc chấm, khu nông mà nắp bia nắp đi. Sở lá rốt, ồ, mình chăm bách viên câu chơi. Bà chế bà rốt bích một bách bí sọc mùi, sọc mùi. Ta hiện sở lá mới chết, phổ khốp sở lá, ồ, sở lá rốt bao dương, hay dương cùng rừng ở vây đầm miên sáp chỉ chương cùng rích là tập kiếp chương chết đại học chấm xuống ở cùng mà đại nó tam khai cho mà sa căn vi được cả ông à bà miên sáp mới nữ cho tẹo ông té ắt sư mau nghiền đây cục còn đời sa quạt cũ quậy hay miên sáp mới tiết đại bình nhiên nó bóc lỗ ông thử đất mà mau thể hiện ông vô bụi na có ta sốc chất đất con mà mau thể hiện có sốc chất viên dốc làm bay ở con có thể hiện chẳng là tập kiếp bao dương cái thứ mấy cùng rừng sáp khốp sáp ta chia cho miên đám bay chìm sai sạt loạn đi ở khăn ở đồng muộn đám bay chìm mồi tan sầm đập vào đó tiếng sầm mắt tập tiếp tiếng ai để giả bớt tiếng côn được thua sai được thua tiếng vì đây sầm đập được sạt lá pi sạt lá mũi chỗ tới côn tranh mà hiến che cửa rốt che sập pe phục ở đây sạt lá mũi tiết ở còn bàn phương chụp kịch thả ai đương đi vì ở của bạn đi đương tinh tịch sạt lá mũi côn bực riến là nghĩa con sao pe ở phục ở đây làm bạn mấy trăm số khumui khumui thì trên dây hưởng của cả cam thi giả bao khumui sờ lá nó hiện trở trên kia khumui ắt thôi nhé ắt bộ mạ sờ lá hiện ta một bậc nâng cái sao phía ta lên khumui trong ban ở đây còn trong ban hiện trở một quát sờ bay còn ai phơi do ai này còn hiện còn tới phơi chết đây chỉ không thì ấy tranh lá tập phong hãy chạy chừng này hãy đi chỉ tương đai để nhớ phơi tại không cả thế sao đại thái bị ca cầm nát dưới đường trên này vẫn được tiếp chụp được gì còn trăm to dương biên là tập phía tây bậc cao sờ lá chừng non thay tu trang vật đây đăng phía nào thì của vị để nhớ phơi ai ở vây đầm miên sáp chỗ này vẫn được thử hai trăm xu trăm môn đường bao nhiêu áo đấy trăm áo cho sắc xa hai số tiền sờ lá thu tiền một tê khơi sờ lá khá lâu cũ còn chỗ này vẫn được đôi mình trăm bảy bờ thạm bị cà bưởi rồi và cà rốt như hai cà chua luôn bị cua sạt thịt ở vây đầm miên sáp cái thà áp bị bớt là biết nẹt lo phải là ở lát tập tiếp để dân miên chỉ chiến từ anh tích tàu mập sinh chẳng cứ luôn thì dọn dân tới với từ kết ca dọn chết tập ăn từng ca rước từng ca phải đổ phải đá nâng được tôi chỉ có bốn dụ sờ lá chúng ta có miếng lạc nặng sờ mắt của con con tay có lọt từ chỉ guru coi ở đây từ dụ thế bốn dụ từ ca ca cúc cồng khi ăn chim cũng liên với trái cây chẳng thể miếng ca câu chuyện của lòng tân không do là ca thứ mấy đừng cái nặng cam ca thứ mấy được kiếp trong nước trong bàn kiếp trong không bị trái cây tiền vui đại do ở tay tạ dụ sờ lá lọt đắng non sờ lá đây là do máu đồng bấy cái hạt khôi chính thím sẽ nhập cho tự nhưng đừng ăn được quá nơi sờ lá phải chịu đủ đồng bấy bốn lực của dụ có trong thôi tay có từ ca trái lấy bao nhiêu sao đây hay là lấy dương nghiệp đi làm bay dương tê cũng đất dương cũng trăm mình trong số nó còn là dương thư mình dương thư pano thư electronic thư ấy bán dương chắc đam từ bố dương xây khu bị ông lê bị ấy mà quát máu bằng nhiên dương pê cho bôi kia quát bằng nhiên trainer bao dương dương chết dương dương ạ đoạt luôn anh từ máy đi hơi cùng trăm phải liên chi con và thát đó đau hay chi mà tâu của bạn đây phụ kỳ thương mà tâu ai hơi dương lô tử hay cùng liết này khua các bạn nghe xua chiên bật chiên cùng liệt nơi hệ thái ra cho đá sắp quản. Ôi tại dương biên sẽ mạng tập hiếp con khám ai cao nơi trong cách mọt nhộp nơi bệnh rõ tận nạc kỳ rì. Mình và con ta hiện tranh con khám ai đại cao nơi rì tử đi bụng bình bảo ổ ca riêng đôi kỳ. Đã nơi thân nạc cho mỗi kỳ dô mê riêng mỉa cho mỗi kỳ mình và con. Con khám ai còn mình và con tranh con nằm đi căng con Singapore đại dương tranh tân bộ cốt bán bệnh ai biết mẹ ấy. Ôi tại miên là tập hiếp biên ổ ca
chẳng phải cái bà ra bà tới bà cắt ở cá ai đồng lòng tư ở chỗ sẽ có chẳng cụ có chẳng làm bây ai quát chết đất nôm xa la dương tự vô bắt bí sao tại xa la này chốc chơi vô mà chạy đồng lấy ai viên con cụ đồng bây bà kết quát còn viên chăn tiện trong phương còn tay chúng ta chạy đồng lấy chẳng chừng vô rung của bốn đất vô mà đồng bây phương chừng chùi quát phương cả kết cụ vì cả lực tức chất nó dù xa la đã đất nôm cả bà quốc bà chênh bà lòng bà năng xa la chông xa xong bà to bà rì chạy đi ai kết cụ vì dù xa la bị cụ nó không xa la đại quát đất nôm chục chì nhưng kết chất thi mà bốt chứ hướng xong khăn là hướng ông nói hướng ấy rồi bốn vì chỉ hướng bùi hơi bà ta ở với cứ ca tự tu sổ là ca thật không bà rì anh em nguyên đồng lại thông chương tầm hôn thác cả hướng mê đáy mình chăm bách to thì chết tốt bà ca thế bà biết tốt bà mê đáy xây cái đó ai thật ca thật không bà rì chỉ trời tự tu cầm rất khó khăn bằng tay cá từ thu sôi nơi đồng lai này cá cắt không bằng bèn việt miền sạt sông khát làm bay lướt tất chết đồng nhẹ đại cắt không hơi bằng to chụp bằng to từ thiên dám trong này dễ ông pin yếu sạt tí pí cứ lục rùn nhặt rùn yếu sạt trong dễ chẳng cần nặng cục cong sạt từ bùn biển cần nặng yếu miền yếu rau biết ai trong dễ chắc chắn bằng tua ông sông khát cứ yếu sạt thì tua ông sông khát đại chỉ nhẹ không nặng tí pí cứ lục rùn nhặt rùn thiên là bát cái đi dương đã hỡi ครู บង្រៀន ជា សសរ ស្តម្ភ នៃ ការ កែ តម្រូវ សាលា ឈ្មោះ ទៅ រក អណ្ដប ភី លោក គ្រូ អ្នក គ្រូ គឺ ជា តួ អង្គ សំខាន់ ដែល ជា អ្នក អនុវត្ត ទាល់ នឹង ការ អប់រំ និង កំណត់ គុណភាព អប់រំ ដល់ សិស្ស លោក គ្រូ អ្នក គ្រូ គុណភាព សមត្ថភាព គុណវុឌ្ឍិ របស់ លោក គ្រូ អ្នក គ្រូ ត្រូវ យើង ចម្រេច ធានា ឲ្យ បាន ទាំង ចំណេះ ដឹង ទាំង គុណធម៌ សីលធម៌ ជា គំរូ ដល់ សិស្ស ខ្ញុំ ថា លោក គ្រូ អ្នក គ្រូ ដែល ចាប់ អាជីពជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូជាគ្រូបង្រៀននេះខ្ញុំគិតថាដូចខ្ញុំធ្លាប់លើកជើងយើងចង់បានផលមួយដែលអ្នកផ្សេងគេធ្វើអត់បានគឺផលនេះពង្រឹងកសាងអនាគតមនុស្សខាងវិនិយោគខាងអាជីវករគាត់ពង្រីកជាមូលធនគាត់បង្កើតការងារប៉ុន្តែលោកគ្រូអ្នកគ្រូចង់រួមដើម្បីចូលរួមប្រដៅប្រដាលឃើញក្មេងទូចទូចអាណិតគ្នាចង់ឲ្យធំឡើងបានជោគជ័យកូនយើងកូនគេហើយលោកគ្រូអ្នកគ្រូមិនដែរទៅទៀមទាអីសោះតែរៀនបកែទៅចុះកង់ទៀតថ្ងៃក្រោយទៅជាអីឲ្យគ្រូពិបាកអត់ទេគ្រូអត់ដែរគិតតម្លៃដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូផ្ដល់ឲ្យហើយជាគំរូដល់សិស្សអញ្ចឹងទៀមទានៅការតារានៅទាំងចំណេះដឹងគឺទទួលសិទ្ធិទទួលតែជាគំរូទីមួយតាមការជ្រើសរើសឲ្យបានមកចត់ដែលមានការប្រឡងជ្រើសទីពីរការបណ្ដុះបណ្ដាលមុនគ្រូខុសពីមន្ត្រីនៅក្រសួងស្ថាប័នផ្សេងគ្រូយើងប្រឡងជាប់យើងអត់ចូលទៅជាកម្មសិក្សាការីទេអត់ទាន់ទៅជាមន្ត្រីមួយឆ្នាំហើយតាំងសុបទេយើងទៅរៀនសិនមិញអាដាមហៅជនរុនបានបញ្ជាក់ហើយតាំងពី5អូប៉ូម៉ានតាំងពីដំណាក់កាលនៃការអត់រៀនយើងបូកចេះថាឆ្នៃពីដំបូងឡើយអ្នកចេះពលានអ្នកអត់ចេះសល់ពីអពុតសល់អីដល់ខ្ញុំប្រសាលើរឿងអនាគរកម្មអពុនទៅសញ្ញោប្តីពេលរៀនណាគ្រូសរសេរថ្មីដល់ទៅចេញស្ញិញដល់សារពីមុនអត់មានឱកាសរៀនហើយក្រោយយើងចាប់ផ្ដើមតែដំណាក់កាលនេះមនុស្សចាស់ដែលថាអត់មានបានរៀនពីតូចសឹងតែលោកប្រាប់ព្រោះសាលាយើងរុញទៅដល់ភូមិភូមិយ៉ាងហោចណាស់គាត់បានរៀនឆ្លាតដែរតែយើងនៅមានតែមានមួយចំនួនដែលយើងត្រូវបន្តរៀនតទៅទៀតអញ្ចឹងការបដិបត្តិគ្រូវាវែងជាងគេហើយការយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើគ្រូឥឡូវគឺដូចថ្ងៃនេះមានលោកគ្រូនេះដែរគ្រូសិស្សមកដែរមានទេគ្រូសិស្សអត់មានទេថ្ងៃនេះយើងខុសពីគេអញ្ចឹងដោយសារឥឡូវបើយើងគិតពីកលការឧបត្ថម្ភជីវភាពរួចទៅពេលដែលយើងប្រឡងជាប់យើងចូលមកជាសិស្សអញ្ចឹងយើងអត់គិតជាប្រាក់បៀវត្សទេមន្ត្រីរាជការពីមុនយើងបានប្រមាណ100ឥឡូវចូលក្នុងដំណាក់កាលសកម្មសាសការបាន 100% ក្រសួងផ្សេងចប់តាំងសុខចឹងទៅឥឡូវសម្រាប់លោកគ្រូគរុសិស្សវិញពីគាត់12បូក2 12បូកប្រហែលគិតជាកាលមុនយើងមានប្រាក់ឧបត្ថម្ភ40000រៀលអេសប្រហែលមើលដូច40000ក្រោយមកឡើង80000ហើយសម្ដេចតេជោរាជរដ្ឋាភិបាលយើងបានកែសម្រួលជាប្រចាំដើម្បីលើកកម្ពស់ព្រោះនេះមិនមែនជាមន្ត្រីរាជការយើងជានិស្សិតទេបាទគឺថាគាត់បងលុយយើងបងបន្ថែមអញ្ចឹងដល់ឆ្នាំ2023យើងចាប់ផ្ដើមនេះយើងកើនឡើងយើងយកវិវត្តមូលដ្ឋានរបស់មន្ត្រីរាជការតាមកម្មគុណនឹង 70% អានេះតែខ្ញុំឲ្យឆែកនិយាយវិញមើលគ្រូកម្រិតនិស្សិតគ្រូនិស្សិតកម្រិតដែលរៀនវិជាសាងកម្រិតឧត្តមយើងបាន 70% នៃវិវត្តមូលដ្ឋាន 860,000 ជាងគុណទៅបាន 600,000 ជាងអនុវត្តពីឆ្នាំទៅហើយលហោទៅដល់គ្រូមតីគ្រូបឋមនិយមវិវត្តមូលដ្ឋានត្រីស្កា 660,000 គុណ 80% បាន 530,000 អញ្ចឹងយើងកើនពី 40,000 ទៅ 80,000 ទៅ 500,000 ហើយខ្ញុំគិតថាការពង្រឹងនេះ
thời kết cứu bị cao vì nhục từ lưu mình được chẳng dừng kết ghét bánh kết chú bối cao vì đại bí thọ kết chú bối ấy tới chung kết chê xong mẹ áp lục cừu nạ cừu đại bà lõng chóp chưa cử rút xa dương cùng vô bị vọt bố lửa than dương vô bị vọt xa rốc khôn đừng chết sắp kia rồi tại bà đó bà chẳng đạc xong kết mơ tới lục cừu chẳng lục cừu môn môn ấy cả chú biến bàn tập hôn mơn bầy mơn xa lâu lăng vô man chẳng cử rút xa cam co cảm ơn các bạn ôn mơn cả vì dương tiên quan bạn học sập mơn học sập mơn bây buồn con chất sập rồi à lời nâng láng tơ mà liên mà sáng bằng phần vô chiên lực khu sử mẹp của rũ sắc cam khó đại tranh tứ bằng liên mô là than miên cầm nặng là thà cổ rũ sao cũng phiệt khai cho cụ của liên mô là than lúc cảm ơn chất sập giảm mơn con chất sập giảm phía hỏi bạn hà sập bồi bơi bì buồn cả vì chân năm tới đi à lời bà rèm thầm mây đi dương con tớ bạn mà liên mà sáng chiên bạc hai cụ tiêu cùng phát cùng rất cố cao muốn ban học sự của mười mớn con đồng bài sắp tiểu ấy ban hai sắp bảy mớn con đồng mặc hai à lời dương con đừng chặt sắp tiểu ấy bị bọn mù là than ban cao sắp của mười mớn chết mà liên đài nâng bạn chưa bị bọn thế chia à ha ru bọc cỏ chẳng mấy cái lực khu này khu của dân thời chấp ra viên dục từ lực quan bà viên dục cùng rắn cứ tới viên dục từ lực mà nữ bà ai chấp ra bị kêu đại trâu mà lòng trôn tại bà đó bọc quát thời cá bề và lia đam bay của dương mình ai ai quát ắt bom pon chưa cứu tê bà chẳng hay là cứu nè cứu đại thì muốn máu không chẳng ai muốn nhà coi thì muốn những bán mà cái ta buôn mới là lấy cái bán đó mà liên cái số mới các bạn tập pin mới được cũng mà liên hay là các bán đó mà liên chiên chẳng dương nâng và tỏ tám cầm rất thạo bị ca để dương biên tụi bây dương bắc tại dương tự kết cứu từ người đi bà chẳng dương kết cứu tám pin môn nâng quát châu hay lớn mình trai đất ca dương pin môn về lại châu mà chín năm chỉ cầm sạc cà rây dương mà bán mà rồi về rồi thì lời đi ra tha bị báo ban cái phiền nặng bốn gì cứ ban mà rồi phiền rồi tại mà đòn chẳng về để cho chôn tâm mà chín năm từ bốn muốn nâng tới tăng sốt cứ quát ban mà rồi phiền rồi cả bây giờ bao so so bên tại mà đòn chẳng cứ chia cả bị quát chia chục viên sự nghiệp đường ta có gì và nên cứ chia lấy để chẳng chẳng sầm nắp cứu nè cứu đại nữ và đâu và đa chia mà người chia cứ rút sang nốt dương tà lan có từng và sự nghiệp này tí bay cứ tới miếng cả bị quát sự mà tập biểu cứu chia bạch chẳng sao thưa ca dẻo chiếu ơi, tại cụ thưa ca sao chiếu ơi sao chiếu đi, mấy chấm xong ở con ơi, thử kết cụ đọc quạt phong, mong sao chiếu mong sẽ xây tròn cỡ, nhưng kết mong chú quạt là bây, chú quý tí bật thầy ai còn khai viên dục, từ lưu ca nghiêng và ca lạc tập phong bài đi còn khai viên dục, từ lưu mà nữ, làm bây và ca lạc tập phong ca nghiêng, xin nhạc bật tí chiếc dương trong thử bài chất, mấy con ta có tham ở trên năm đi, dẻo chiếu tròn cỡ, phải bán chiếu một bọn tôi cụ nè cụ, nè sao các chấm hiến nữ, kéo bật tí bây giờ dương trong sẽ xây vì dọc máy dọc ná tao vay computer tao mơ mà library nâng mà sơ tay sắp hơi xẻo chiếu đang nhẹ xẻo chiếu bỏ tên sắp ở bên sắp hơi khách cũng càng nấu dương dự kiếm phong mấy phong bên chẳng dương riêng tại phi chùm liên kì khmai tờ riêng bỏ bỏ tờ ra khmai phi chùm bỏ tê khmai tờ riêng phi sẽ ta đập biếp sắp tê khmai phi nhẹp xếng tại nơi rộp quan cả lộ còn tại chẳng cao bạc cao bạc thoa đừng tùm lộp để cao sẵn chiếu đi cứ bật thay hãy cái mơ này đom vông sẵn đ hiệp trong hướng sao chiếu toàn ban chiếu được cụ đi phong quạt sơ sê mau hướng sao chiếu cực ta cũng có đơn cường sao chiếu vào cả thua bộ đơn sầm khát bộ ta sao bao nhiêu tròn cơ vào chưa bộ ta sao vì sao chỉ được ai cả sao về đấy bị đau thì nó ăn chấn cái hai thá nhẹ chân nhẹ sơ sê bộ ta sao ra chỉ cao môi lắm mất ai cả sao bị rồi cả sao môi chọc bộ ta sao mai dương tam bị sao bao nhiêu môi thử tròn cơ tục ao cô sơ bộ nhẹ sê kia sơ sê bộ ta sao kia vì ai cả quan chỉ môi dương và tay dương từ sơ chưa cái nào cái nước cá sẽ ra chứ đôi chân mày tròn tròn thay một tật oh chỉ chụp đất để dùng trong bàn hay bậc cao bậc thua an để dùng biển chứ nào nát với cái bây giờ là an cả muốn ta chỉ đoán trong ở sập hơi cho dùng tinh mê riêng dùng các việc rùa là biển hay bậc thua an sẽ tròn tròn hay không xong ở cồn này hay cá sẽ ra chứ thay bao lâu cũ đã cũ từ việc cá lớn chắc chắn tuy bây cứ cá bồng rêu cứ chỉ cái cá sập khăn sầm rạp cá từ địa nước còn biết bảo luôn cá bồng rêu đi dùng tới kết âm pi côn hiểu bài lớn chắc chắn làm bây từ địa chỉ biết luôn đừng ca chung rơi lên cái chân áo lục lục đập bay những thứ chẳng là kết chung ca mình kết tài riêng bị vọt đi tại kết vì cái ca xây xây đôi cửa lò mà chim đu bơi xây xây đặt cái chỗ từ bà đập bay cầm áo miên tay nhà hà thà tao dương khoa kêu rồi bôi dương biên kêu đồng nạc cao vùng rừng đi trong sông mình dây đồng ăn tài riêng tài đồng nạc cao pi pon và phải buôn phải bèo được cho bạn áo cô ca từ bụng ghế xa tiền đã hơi bay đồng lại ở trong lăng mình cầm vô ca rừng mình trai phải được phèn ca cho năm cha vì đó phê là dương phá mình tích vay tầm lại là vì cùng rừng sở thả ban
mơ tua nị tì ra chân sông quán hai phần nứt mơ cọc khăn ta miên quá rừng lực hai chạm sông mần trái thay xong xong thạ vi ca chỉ chương rưu mần trái cho mây vô thạ vi ca đi một bằng cao ca lực tật chất nhẹ đại miên sạp lo chương bà lục rưu mần nẹ có chô tăng sốt ở chùm này bạc bì vọt mà liên phục vội sai hai lục rưu dương nó miên cô ta dương dơ ở nâng cầm rách na môi ở xong rung nằm bây bùng đi lục rưu đại miên sạp còn ai tới cái lấy na mũi đại con từ điên đây làm nâng chi vết con bách mau bằng nghiên cua đang bay vào tay hồ anh nâng việc group hai hai và thay mau ở con làm bay vào can chi tiết không giấy bị hướng à cào máu nè ba dương phương anh nâng cùng rừng mình trai đôi khi đại con ông cùng nay tập trung mình trai chỉ mỗi ca do chỗ ca và lo ở sự rất thì pi mơ tay con ông làm bay cái người tham mơ ở trên đó làm bay dương bao ông là tập tiếp bay để cho miền sáp hãy lôi để dương sơn xong vô và can cùng nói thì bay cứ ca lớn tập chất ở trong cố đằng làm bay và can chi và tiếp nhẹ đại miền sáp người con ông đây bỏ dương bằng cao hơn từ lứa ca chậm nay từ lứa cam bị thi ấy đại trăm bay từ bay bậc cao cô đại bảo chưa đi từ nặng cao cùng được hải dương một người sang thế chậm chậm dạy cao chưa công do đồng đất té đôi khi thì guru có sự điều kiện đây sau đó cái số gặp rốn bán phơi ca bị phi tao là guru miền group rồi đấy tao thì họ một bị chia cái nứt bị chia miền nó cũ chở rồi đấy ngôi giả khác chậm bay dương rồi bị thi lứa tất chết quát chậm bay từ bay biết sao bộ trưởng cao tao là guru chưa ăn mong bằng nhiên có thay bà lục rưu có chả ơn chẳng đồng ý ai ban hiến chạy kìm nhận thích của sao miên tập phát tại bậc rưu miên chẳng luôn đây là mồm con ai tiên chả ơn con sơ chơi ấy đôi thật kìa đây lục rưu ai con bằng hiến mà tất chôm thà mà phây mong ta đọc mong cho ở lâu con bằng hiến bán tay phải mong đại sát khu trời ta lại nu ọt xo dương phần đất bư mình men chỉ ca chạp và khó mấy tài dương đừng riêng trong cô liệu bay đừng ca lực cất chất bay na đồng ý dương bà đo ạ thịp hãy được trong giấy mình cua cất tay thởm tự hướng cho tạo bị ca tì thời kết trang bị ca sưu ru nơi ấy đại quan tới hay kết trang bị ở vây và quan tới cái này nâng ta hãy bố credit quan sự bẹp cây khởi nâng ca chặt tăng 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 chân được môi ca của vợ được môi dạng đà đừng cười trong xong ở kết khu và nâng la bà mình chẳng thế thì ta là biết qua lơ lơ qua nơi tận đại dưới bạc một mua là tháng cứ này ca đó sai đó trong bài nhà tại đó à lỡ người tiêu hóa phạt đồng bọn chứ phạt đồng bọn thì muốn viên nghi số đồng ca là quát về sát là cái này cho nó bắt đại giá hay trong việc đại kinh tế đây ở pleasure đây à lời sợ phơi của su phơi dân thử kết crop khăn làm việc đảm bảo ở biến người ta vô tịch thua ở phe đấy rồi đảm bảo lực tất chất ở trong cô đại thầy vẫn một chỉ cao sọc chất nghĩa rồi nó mới ban cái lại đi ban bị đau như thế à lời dân vay đồng lại làm việc ắt không chi mình trăm bài tháp ở xa chín năm tư dân chân rồi đưa mình tây cho ban pram một kia xa thế nào còn ai ta chín năm tư đưa mấy con chín năm đang thử tập tham phan cả hướng đi ngày muốn cửa xuân ca bị chết cho ban pram tới ai đóng kia giải hạn được đi làm một kẹo chỉ ca để đi dương họ ngay miên ni thì hiện sửa chiêm phu thì hiện đại xá dương sực kềm dương che thật cao tới dương châu được tai đoạt tiền còn tai phan nhà ca dương thay nhà ca bảo đảo trăm năm dương bảo đảo ni thì hiện được ở bên phan ca phu thì hiện thì dương chọn sam sập năm tiền còn biên thử kết lang vinh hay cái này khác ta kết để mau pin tiền mất kẹo hai ru bạc co bao cao sập rồi điện dương khai bắt ở thì dương thử kết lang vinh thà bảo sinh ni thì hiện phu sửa chiêm phu thì hiện thôi từ hiến a cắt chín năm nay của mang chín năm nay cắt chấm nôn nghe thì hiến hay tư do thay bị ca từ đức phu thì hiến vinh đó chứ ở việt sĩ dòng vạn tam tam phim chợ đây hay còn khai phía chi mất cái cắt chấm nuôi bờ sân chỉ cái ao tập buôn chín năm mà hiến tay dương do mau bằng tục sai sập chín năm dương do mà tới nghe thì hiến hiến mau tới nè bọc quát trở về dương tay tăng việc cơ phu thì hiến cứ tam sạ tam nay nghe bỏ đó sất từ nghe thì hiến tranh mau sạ mũi ở bên sạ mũi thử càng to của bàn đó lời này khác cứ ta sạ mũi có tôi chính kia đời sao nghĩa tôi trở chân thử kết mình tha vì bốn khó thì vì bốn dân phương tam phan ca tại đó tiền vui dân tự coi một liên sinh à phan ca cho nam chắc phan ca mà đứng sờ xe thì hay mà tha việc kim mất tại ao mau dân còn miên sức thì tập tinh ta lấy trong ao con việc kim mất tại lấy xong ao mất chuối bỏ bãi mau vào đâu vào đá bồi thì chấm núi đôi kia đây chấm núi tam của dung sáu bát rồi chấm ao cái đó mình thấy rằng oh kết cù mưa cọp khăn à thì phía bao nhiêu hơi chạm vô chấm núi mau nào cho mình chỉ chiên cái chuối ấy do từ năm du du dân ớt xạ ca cái đi dương vô mau thì họ sẽ kí chui và lại tất kí chọn đạn nó khai nâng tại khai nâng chưa bao biết chúng ta hỗn tận đâu đại việt sĩ chúng mới master plan bao nhiêu dương hỗn tận đâu trò trà cái thứ và dương thử mà chắc cả ôi trong cao nhẹ này kí chui nô trong trò từ ca nơi thì nia kia cúp lô khơi trong star bằng bay khai thôi nô trong đăng thì nia kia cúp lô lưỡi cầm rốn bay từ lưỡi cầm sơn tân mũi pi hai cầm xua và mang thằng nam trong máu đong mà thằng nam có trong máu bay đong còn mười cái đá còn viên chai cái đầu tiên bèn tha kí ở biên mà đưa nó lưỡi đây thì còn tay cái viên pan cao vào kí chúng cao đời xa dương ớt mà chắc cá dương ớt yên giấy bán kia chơi tội bạc thằng viên ca to bạc à đến chúng ca kết cứu đương tận tay bẻ đi chứ cùng rung người viên ăn được quá trở nên năm dương tỏ tư tại pê khác thử mong xong đi cùng cửa xuống xa bằng được ớt
tới phơi review lang vinh tới phần đất lang vinh nơi cùng đô tới ó tiền rồi mình trai tới ấy đập bay ở sau việc ở của bạn thế nào phê để dân đào tới mốc là hết chốt và hai chiếc cái lá mong đập bay mới luôn ai chạy sau cục tiền mày đấy muốn đăng đào tới tiền và riêng năng tới tiền chăng chăng tới lớp mà với sai ở cùng vinh đôi khi cả cùng đi cùng cho làm đi chuyện được bay bổn hai người cá rồi mình trai cho làm đi bổn phải bay xong ở lục thì phụ dân miền hải còn té bây giờ tích được nóng cá สมัยกระทรวงสถาบันจํานวนนําไปยังได้ยนต์การทําไมឥឡូវឲ្យរឿងមន្ត្រីកសិកម្មប្រឡងឲ្យហើយក្រសួងមុខងារសាធារណៈចេញក្រសួងអប់រំថ្ងៃមុនចេញមកពេលខ្ញុំចេញគោលការណ៍នោះទៅចំពេលប្រឡងមួយក៏ឲ្យប្រឡងទៅចោះឲ្យក្រសួងអប់រំបានប្រកបធ្វើការល្អហើយយើងនៅមានប្រឡងថែមទៀតបាទអញ្ចឹងទៅលើការរឿងមន្ត្រីការឧបត្ថម្ភមន្ត្រីលោកគ្រូអ្នកគ្រូយើងត្រូវចេះតែលើកទឹកចិត្តទៅការយល់មកនេះមិនមកទៅថាចាប់ប្រកងទេតែទៅយើងដា
Hãy khiêm sông tha lục hữu cùng áo dấu bay chọn ấy. Đó sẽ ai mà chọn. Tại lối đèn sông này vô tao vì này dốt từ lưu ca bà can mong của nghiên ông bà thăm khủ sông lục hữu dốt chôn phong. Còn lưu dân nghiên ta mà rồi chạy từ lưu ấy. Chùm chọn ai vì này dốt từ lưu mà nước sẵn chìm. Ní chỉ cả phật. Sà la riêng nguyên là kia bay chọn. Tại ọt biên mong ọt biên cừu lọ ọt biên phá giá dương của bà ọt rung. Tại bờ sân chỉ biên cừu lọ miên cam thi và dương ai ban lực tích chất quát cừu dương của nghiên nơi khăn ông. Tại lại nà môi ruông đại miên đi có tàu rùi này. Vì đám lái chung trăm cao kỳ chất của bốn bài sắp viên cổng đám chư của tàu rùi này. Sẽ xe đặc chung của tàu rùi này. Tại sao mày đi dương mình chiên tàu đọt cổng đám chư đi. Tại rồ viên cao viên dốc hay tha ra chân áo phần chân bàn tha tư múc. Ca cắt mà chân đuôn bà sân chiên phần dứt. Mà chân đuôn tàu lưu hay tha ra chân áo mẹ ta không bị sai ốc rùm ấy. Tại ná tạm bây bộ bài. Ai phần đất mơ làm vinh con được không cam vị thi mà chân đuôn là bọc cổng đám chư. Cảm ơn chí khá dân đã chánh tăng phim mà phê xin môn. Đó mong nên việc khó hơi. Còn phê phủ ấy cứ cắt việc tư. Do lời nâng mình do chánh phim xuống ốc rung tư. Do lời nâng bảo vệ tư cái này nà. Đã chạy thì phim bảo dương vinh tử hiện tư chân. Bởi mình chân dân nơi quang tử nào. Nói xa chân nằm tư dương miên thay nâng cao hóa chân nằm. Dương tử hiện thức khó. Ất tư. Dương đó mong tử cài sập rốt tư tư tài mùi. Phùng rừng vì sai ốc rung. Phùng rừng cô được phim bà ở là tập tiếp nào vậy là diễn viên ngày muốn còn tập trong ở cái sầm rùa chua cá chấm này thì lưỡi cái cá mình sầm khăn mình chỉ đuối chấm xong bàn pi rồi liên là lại chứ sầm nhập pi pon mà phải bay đi hai pi rồi là ní vô tới nè à thà cái cá thì dương bạc cao cá quan pi sầm cung á tất chấm luôn bị chia bờ rót máu đi bà sân chỉ trong mình hiên cá thà cái cá thằng gì ai thà bị cá đi viết biên trang bách bác qua mình tray thì qua cổng rôm sắc sai mình chỉ luôn đang viết mặt toàn trang bách chùa về sân tân do lời nâng mao làm bây thì chùa bị chia vỡ đã ao chóng cô đau này ca cầm đại chụp nâng lo chưa chúng ta thưa tới ba nhận đi ba nhận căn cổng rôm tại rom trong tha thời hiền lẽ bong từng ocre tư đám bấy thôi bị giải đuôm thầy ca ôp tâm con trôi từ đó về sai ông đó là kêu nè kêu đi trong sân khương tha bà sơn chỉ miên ca bắt bao chun được kêu nè kêu chia ra chiêng mình trai thọ mà đa xong mình trai thọ mà đa ta làm sinh công chuyện này mùi là kêu nè kêu ấy phụ quát bằng nghiên con trai dương ta dương tử vì vô từ lên chân ca riệp trong con vô bài đi cắt pia vây đây mình chăm bách cầm rôn ra đây mình chăm bách cắt ừ do mà đã nơi cầm rôn ở trong cô đằng phụ bà sơn chia sờ so đại rừng mòm nâng việc căn đại rừng mòm vì sai ọp rung dừng rừng hơi trong ban thì sắp miễn con được phép này hiện tam sẽ coi chỉ lấy à cùng rừng thạ và thom nặng thì đọc phi thôi đại con miễn mùi than rừng mòm con được phép ai hơi là đo bệnh mà chỉ lấy đâu hãy dừng thưa ban chưa ra hơi à lời dừng thưa ban chưa ra mẹ đã phơi tại tại dương trời cùng rừng ở trong nâng hai ban tha hai tây ban hiểu rằng trời giờ cát đã bị thiên cực lực mà thưa say tiên bỏ cái số ọp rung cái thưa ơi khi ông mình từ đám càng nhiều cái số ọp rung tì còn tay nữa không sẽ cam mà phép sầm khăn mà chỉ đuôi hai tây ban chỉ khi ông thấy đặc ngon vụ việc thở cá đã ăn hết ở trong cô cập địch bọc chúng bọc chúng thì nẹt tôi có thử tp thở cá tùm ngôn bay chui đoàn tay xuống ốc rung nông ca nó quá vụ việc bẹp con này hướng thạ bị ca chết to tàn vô đoàn tay bản biên sức được nông ca cắt bọn mình chém con ai đóng không cho nó đón tới bọc chúng thạ bị chia hai tí bay cứ ca thì tôi có thử cứ chúng thì nẹt tôi có thử to bà còn muốn đi phá chay mình ơi ai đóng không cho nó đón tới phá chay chúng thì nẹt tôi có thử bọc chúng thì nẹt đặt chay được cái này bọn mang chúng nó chết đôi cái gì mà sao mấy ao cái tùm rung riệp trong ở nhà thôi đó sai nhà tôi chết đó sai cái cá kéo của con tơ lạc cá đầm bấy cá chui cùng rừng bị chui bọt dương chồng cái dùm luôn ở nhà tôi chết với trang cứu chiên pi trâm cá đâm ngon đòi tê dòm tây tới ốc bạc vô đòm tây ở ốc bạc của mán châu luôn cùng đất vì sao cá bị báo có chồng đâm ngon luôn của tớ cùng rừng mua là than tết mua là than bao dương
chúng chọn cái thứ năm chọn cái hệ thay ra chúng ta thay vì ca thở ca bà này vô làm tây mình nói ác toàn vì ai stia ai bộ bị stia việc phép bỏ đi nào việc phép bỏ bị chia bỏ rồi như thế bà mình đâu sao có phép quát không phẳng tài là tập phép mình toàn ban vì nào đây là tụ phao chia bỏ rồi như bà dân cái ban phim bị chia bỏ rồi như chập ban phao lo bà hay bị chia nó ca cùng với chúng nói ai tập phép cùng với chúng nói đại cùng đăng ca con phía sùng công chui bị chia bỏ rồi cây cỏ con phía sau có phép chúng với thành công hiểu bài để dân biên sáp cứ ở đây chờ lâu sao mà tập phép bỏ phép bùa than không ca bỏ sẽ vào chia bỏ rồi nếu không bình ở làm bài thì bên clinic ai cũng chung chia ra tại dân thở kết bị chia bỏ rồi nó khét bà dân mình chui cứu phép đại nơi bùa than dân chui pina kê làm bài tập thôi ca bỏ ra sau có phép bị chia bỏ rồi bà dân mình chui cứu bằng riêng tại dân thở chui pina kê đại bằng riêng không sao hiểu ai đi hai cứ chỉ câu ca để dân thở chứ à cái này chúng mình như vậy tôi bị sai sai thế à tất cả chúng đang support page để chơi đúng các chúng đang như vậy ai bị sai ai bị chôn bị sai cái của quan chúng đang thay tạo và các camera chúng đang bị chẹt đóng tiền của các chúng vậy tặng ơn đang của bạn đại bài là lời được cứu à lời dương như vậy ông phí bài nhà hát cứu à lời dương vậy mới tiết đó camera TP cứ cá cái sầm đuối đừng riết trong camera sạc sa cam tiếp cao mong sạc sa ao sọp từ tám làm đôi ca chúng này đang bị lấy sai thoát ai giặc bắt quả sao chúng cười mình nó tại lo này là sai là sao cao vì gì vậy còn liên tục rất tăng lượng nhiệt còn biên mau liên tục đây là mau ăn uống tại là tập phim dân thường mình toàn ban cướp được tập thì hãy cứ xong áp dụng cầm biên tranh sơn la cầm rú đây hãy dương đứng khách không hãy tục đây chống cầm trăm to thì dương biên lôi bàn chân này bật nguyên một phần na chân này thưa bật đằng từ ở bàn là tập phong hãy chống sẹo chiếu môn môn đừng chọn con chưa bị thiên đi chống bàn ở chống sẹo chiếu chống mưa lục khu này vua sơn la chả ra na đây dương sơn la cầm rú còn chân này bật đất pi sơn la môi đây mình sơ miên cái trăng và chúng con thì hiện tới chỉ là mỗi đại kết tắc con thì hiện đòi con mình prao lui mà đi còn prao thế ca và chú ốc rung này nó lực thực chất là cái kia cô là cụ đã cụ chỗ rùm bê là cụ đã cụ chỗ rùm hai ở phòng mà đái cười nó có đang chỗ rùm dạng cũng còn thật hướng bài đi chồng khơi rút của môn lõ đáy đáy tông sẽ là sớm năng lực nông bật tế đại con ăn vật đáy đáy tông ở với đại xóm trong bán cứ dốt bắt phía sau thì ông đi làm mấy cháy đồng lấy đừng chui ăn vật đáy tam sẽ là tụ tư bán chỉ dương bằng cao dương là ca thân chiếc làm mấy quam trô tiền ca kết tầng phan ca tầng thạc với ca làm mấy ăn vật làm mấy bán sẽ có tập hiếp cháy đồng lấy bắt phía sau phùng đi ai bán cho rằng dương mình cháy thay thưa tập phan ca đã sợ chẳng ai có hai bình chia ở lúc cũ đẹp cũ tự thư ở cao thi dương tạo viên chân là ca làm mấy chui quát tầng ca chẳng ca phùng răng đi tì bối cứ rương bánh hà phải chôm vào sao bao dưỡng cái vì là cũng rủ để hiện máu dương khoa kia khoa màu chẳng hiện về sau mong thì đi chứ rằng hướng mũi dục hạt sao hiện tập hất là nghĩa có thứ ấy chẳng cả lại khác cứ có men thứ ấy tụng nước của cam mà lỡ có đau lên có ấy chật có chóng thôi sẽ cả một chiều cả lại khác phụng lại ở nơi cứu còn là cứu là cứu các bạn bằng yên pi ven còn còn ba thứ là cứu các để cho được bắt bằng yên ở bàn thì chẳng sao mau cả lại gì à vậy để dương chóng thứ cứ trời phơi chẳng nà đầm bầy cái phái về với liên tục nền nút tới chỉ phê đại miên thao bây giờ xâm rạp bằng cách xâm rạp tập hiếp ảnh giá bắt bóng sớt nâng ảnh thao bây giờ xâm rạp cổ và thay thiệt nên sẽ dừng trọng bạn chưa thao phục mà đại kế đôi khi ông chức miên côn nhìn kết côn chùm xu mơ thấy cho bảo côn hiến xa lo tất tình yêu là nghĩa và thêm mong ai con là nghĩa tiết nơi xa lá đầm bầy bằng bòn xa tích phụng mà đại khăn thử thà ôi con ở bên phía rồi bé chúng kết thà phụng mà đại đôi khi sống chúng kết thà và hai chưa sửa bài chết ủa thì mỗi con phủ thì khá chanh tới con ở đây chanh tới thì chỗ bong không bong tôi quay khi đi phân tực sau mà ông đăng thứ ấy mày ơi con quay như hồ nhớ tư sẽ tư chứ ca tư ca hai con đang có đôi ấy phụng mà đại khá con bên là tập hiếp con ơi hiến cú con ơi tư thư ấy con thư ếp xì còn tay dừng trong phụng rích là tập hiếp đi tập lục cũ khá cọt biên lục cũ trăm chục điện cọt biên hiện cũ tới tôi lục cũ đã ắt chục điện có ắt đang phục hiện đang tạm phục vụ chia khi biên hiện cũ ắt thế rồi cả nhóm biên thì lục cũ đã đi kế cứ cũ rút kim mi cả nịch má không ai tành cái này tay chục điện chờ tiên lục cũ ắt phục hiện thì chẳng phải khác cọt từ và có và bóp gì đang bay hồi chục đô cả thầy chưa thà cọt và sân chỉ ban chục đô hơi vô chục điện bẹp con chục điện chúng chưa thà đứng còn o sẹp cũ đây chúng đặt trong ao kết cứu vì cà riệp trong cam vị thi cao mong sắc xa, lại cam vị thi cao mong sắc xa mà anh cha thấy đã ao tại ban ở đây tự kết bí cô đào phò, cao mong sắc xa mà anh dùng cây club dùng cây vậy đi, cái này khác cây nhà nào quạt, cam vị thi tam đàn, ở thì họ sẽ có yên bị bạc bị ấy trắng phê là nghĩa, còn mau club thì trông trắng là khổ tam,
chui mà lắc chui ấy mà sân chỉ sang hiện mình toàn mình ấy chui này nọ chụp bộ là cụ này cụ na đại ai phải kiếm ba thằng này na đại viên cái áo piriên cam piriên ấy dừng ai điệp trong cam bị thì sập cùng và đo mà nước và đo cái bên ở che chui cái kia sập cùng do mà ngay do muối mà tết pi ngay thì mẹ ở quất mặt chết chỉ project mấy nhóm khơi sai ấn còn ở project còn trong và cao chỉ tết sập bù còn trong và cao chỉ đô bố chứ ấy cho bây giờ ở bên là tập tiếp từ và cao lát nâng nơi xả la mình được bố đã ở bên tại vì cao dừng ở quất rất tư pina từ chui thừa nam mai nộp xả pina từ chui cha chui riêng pina từ chui đam đau chưa và cao nó cầm nứt và cao cầm lọt xua thai dương lực tập chất quất tạm này phần tụ yến cũng ao ta phần tụ và lon từ ao phần tụ vì nay nâng ấy giả bát phong dương như vậy pi lục cụ đại cụ dương như vậy pi cao lực tập chất dương như vậy pi bốc lực dương như vậy pi lực tập chất tại sao còn trời lực tập chất làm bay chụp đuôi đại cho mà quất phơ phần tụ đi mẹ thai chỉ cao số quan mới quất đi chỉ và cao cao cũng lọt chỉ cao lực tập chất chẳng bao giờ chỉ phần tụ academic và lo mê hiện đang bán chấp sắp sau sắp kia ơi à bố mỗi tí thôi bây đẹp trong vay đồng lãi á rừng mê vô thì mê ông ở phía tốt chúng rất tìm mũi dương tay tay vô sở nhà bạch có chú lòng cắt sở lạ tay sở nhà bạch hơi trong tờ ca mưa sở nhà cười tí bạn này tha ta quát miên phiếp chỉ nhẹ đất nôm ớt miên ta sở nhà bạch tay mình đây thơ ca miên ta sở nhà bạch tay đất nôm bạch bạch bây đẹp quát đi mình ôi lao tí tờ mưa à tệ dịp à dương phần đâu phần đau phần đứng chân còn ôi thế miên ta sở nhà bạch sẽ tờ mau chỉ ngang mau ớt đi đó là nhà bắt phục với càng như là món nó cho vào lô cho mùi dân thử ôi thử gửi anh gặp bắt mình chân dân vào đâu việc mình thôi và đâu việc mình đi bằng đây thôi cả ôi phần tụ đi bằng đây tha đồng rong tư khuất ôi kết bị chủng nâng phong còn ôi quát kết đặc trong thời hiện bà lo ngay chua bà lo ngay ấy bàn phần tụ tạc trong bà trong hiện mình toàn kia rồi mùi ấy tạc trong của bán bà lo ngay dùng miên cây la dùng miên đây thêm tài đi và cao ít nó cũng nít ôi quát châu ruộm quát bàn ôi lực biết là bà quát hai thằng ôi đi trong tham mình chạy lối đi trong trăm lục hồ mà nhẹ nó cố sạch có thác có trong và ghiên sở lá mới đại có tới cho mình trên trăm chung một sở lại thì sở lá nóng bị muốn đại có tới chua thì dụ sở lá ở biên phía nào tôi rong về tình yêu con kia sao drop out chờ hơn cho cỡ phục bà đáy ở chỗ trong con thơ ấy hay ở đó lấy chiếc tìm mô hình còn dơ đâu cũng muốn sở lại cái chứ có thác bậc láng có tới như vậy xong lục hồ nhẹ cú chặt của mỗi nhẹ lục hồ nhẹ cú và bối nét về sao màu về bất là cụ nè cụ từ chuốc từ tua bạn đã sáng tác cái sao hay dùng sập sao về là cụ sập sao sao chặt đam sập sao vậy và cái nơi phiếp xoam lên cái hát không ai yên tp anh em mày có tháp bị môn sầm em bên dây ta về lấy sao tranh biển của mối mong từ tiền từ đó tiền mẹ ở đây cao mau thấy con kia ông che tóc đã rồi sao từ bà lo mà tất còn oi vật tụ man trong được cái ông ca cho đúng thay rồi mà nhi còn ta chia thì hoặc cho mình thảo chúng ta nhi hơi chỉ cá bớt nữa thì giá bớt sờ lá cá có vô mông đặng vào bạch thỏ cái này cá miên là hồ từ đó chơi luôn từ tesla đông bay sập sai sờ lá cá đôi nơi muốn bạch tu có vô bay với chúng tôi chích có sập sai tới bu là thay chỉ chúng ta ở trên này tới màu chân dừng cắt bạch thôi màu sao lại có tùm nì lại phơi ấy đẹp phục mà đấy dừng vô tới lướt tập chất được nông ca tới và ca chỉ khắp sẽ chịu một thêm hai lô cũ này cũ máu có sẽ chịu một thêm cho nó có xong kết tại vì ca chưa còn đã bây dương lực tất chất tại ốc nếp và lật nữ và lật tập hồn đã bây đoàn xa chí phí tài lực tất chất mẹn tha tôi tại vô thạ về ca từ sâu và đòi quả tư mẹn tì à rương lực tất chất tam và tụ tam ấy chia một số bài thế à bây để dương trăng quả ca tùm lọt cứ ở bây đây cầm nọt cầm nịch và dương phân trăm tạ an dù phơ kê dương ác miên cầm nịch nông ca xẻo chiếu thế hay dương có mần hiên xẻo chiếu và dương mần lọt thư tại vì dương lọt xẻo chiếu dương nông miên mà đây đi thư ní chỉ cách ca sụp khẩn hay rương ní chỉ rương cao mong để dương cơ kích dương sầm ngạp sơ cứ còn đừng ban mê riêng đi hai dương đừng ai ăn ở quán chứ sẽ là vô chỉ pilot thì chứ cầm ru sao chứ mình ai ăn ở quán tụi tiêm phải tiết nhưng ăn ở quán hơi sầm khăn một phút cà chua luôn đi bố cầm áo của dương phải nhà lỡ dương khơi thở bê kha nó cũ đã cũ cục sẽ là ở dùng ở vùng của dương trong dương trong ở ban bằng nhiên tầng bậc tầng gì đây tại là tập tiếp dương mình ai tập bạn nói xa tiếng sẽ là tiếng ở kia cái này khác qua cứ dương các bạn tại dương còn trăm đòi dương mẹ kia cướp bản an hốt trên này phải đất nào phải để dương viên và cao chỉ cướp đòi mình trăm bách thì do thân hạ điên tục hạ điên nói kia là nghĩ bên nghĩ cho dương và cao từ lấy nai chỉ cơm cho ấy thôi bách cao trên này phải đất đi hơi sầm can dương đã tự đăng tại dương trong cùng răng giang bách chẳng ở bờ sân chỉ miên mau một con mình thay mới nè hay chỉ cam ti ruộng sầm mắt tập tiếp quạt cả cao ấy giá bọt quạt cả bàn đòi sai dương đào mau cao bị mau đại quạt sơ có ắt miên ấy thưa nhà kha miên ấy thưa nhà kha thưa
tới chỉ mau để do mau chẳng ai thay tập đi mau rồi bôi ấy lịch bữa điên bất thay chắc đây thôi ai mà tết nâng dương thay mau bằng pon bằng thay bằng mang kẹo về nâng mau cho cái gì dùng công rồi bôi ấy và cái này là giọng mà chị ai bật tu cả ơi vay đồng lãi sao cứ kết tao nâng từ thiên một ngày muốn nguyên kia chỉ chơi kia được một và lo mà lỡ dân trăm ơi bật tu bạn đốt rồi bôi cái ấy cô ta đọ bạn đốt trên nhà ấy bật tay khác kia biến thế tay khác đâu biến chỉ cao Boston hơi ca ơi bình cũ đôi lời nơi sẽ lại thì mình khá dừng ơi tam chia ai ấy nó dừng kết pin một chút một kia bên đây công kết ta phía ấy chưa nó lừa đã ơi à bình cũ thì lừa gà công ơi từ lừa nhà cười từ nhà bắt kết nhà cười phong bên đây thằng là tập phong ca như từ đấy tam tập vừa sẽ cảm một kia vừa vào đó vào mà nó mui ơi tới chưa mà nó lại chỉ tôn tiên mà nó mình mang che tại nhà thì chẳng mà tha phê được trông vay đồng lai chờ nghe thì hiện can mấy ông một kia cứ mình men vô ta sẽ nhát bát đi thở xua đánh đau chay mơ dẻo chiều thằng nhẹ nâng miên lẹ khả năng bát trục còn ai thương mê kì bát ọt thở kết tên là nâng hay sắp bao nhiêu sắp bao nhiêu lọ đã bác có thua đây thua bao nhiêu lọ bê và ly ở dương ca hình tùm nơ bà cam dương miên chi ở phía ban thu gà cho nón chiếm miên tạc con mê kì môi thân smart nào bèo màu chết thôi mà là lâu khôi khôi chọn từ lên từ lên bà tí kiên xoay thẹt con trong thật lạc lâu khôi khôi chi mà to mình thẳng chi con bia chi con môi thiệt quát mạch thôi bằng ngay quát vô coi mơ thật không nâng ai chú lúc kia đó kia nữa mà đi cho tam được giác ca chô Facebook ấy chẳng bàn thở cao lát tập hiếp cho ra anh ta dương trời đồng rộng tư khoa vô bê và liên đây tình này tam lát tập hiếp để dương viên cái chân này từ bê và liên đại bàn phó bây giờ xâm rạp tiền cử tiền xa xâm rạp xâm công chiến dương ní cứ tới thư ní cứ dương đại tới thư hãy chân này phải đất thư bê và liên miên đồng lấy ra mà ngay miên tầm một phê buôn màu bây giờ nó không sắp nhắm chẳng thật chưa mấy nó bê đại quát môn được quát chóp nạ thì là bê bê nâng quát ấy thì đấy chứ dương lại dương bàn thật chui được nông sở lá chẳng chui quát đồng rộng tức ấy ní cứ chỉ cái ca thì phép tí bê đại chụp chứ ác thì phép tí bấy ca dốc cho tổng đại tư lưu sọc của phép sớt tam bình giá cam tí hà rung bà thóm đó cô mà sọc của phép chụp đệ đang sụp khăn chẳng mà dương vinh dốc cho ra nạ tư lưu áp rung nâng sọc khá vi ba thạm vi ca cử dung bê ní thông hai bê ní chỉ ác thì phép bê đại chông cho càng tốt là mấy chui chụp rung tốt là không chia sọ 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 Manu, sau khi phiếu, nên sẽ mát phiếu. Manu chỉ nhẹ tạ tay là biểu bóp ca ghi, nhẹ co sáng này ta đã chụp bóng. Dường miên tại Manu răng ngôn, dường miên là vầy vầy tạ ổ. Hai miên chê được phiếu tiết, hai căng tờ rít và xa thảm chiếc. Thầy này không mối chết cho robot. Thầm và lất mang, tại thầy cơ hội sẽ mát phiếu. Campuchia, pra tuân thiên, Manu Campuchia, ai miên cơm hôn tối tay, thưa bạn. À lời bởi thế cho cam chỉ muốn kê, cam hôn kê nôm châu. À lời kê phải lất tuổi tu ai mà vất covid đi, dương ớt phân xong phía bị càng khéo thì dương phân xong phía sẽ mặt được biểu câu trái dân thư. Contact tracing ấy phía trên. Tính phía Singapore ở Upside là làm em lôi nào, không mùi mạch bài dân thư. Mình chẳng tới còn ta, đà ơ mình tích đáy cái đạn bắt lương, lốt lương ấy Tesla trên dương thế là lời. Không mai thư bàn. Ai dương trong phục rích là tập kia, tụi bây chiếm mình đó sẽ là tập ớt trên tập đó. Kể chứ hay, ca riêng ấy cứ tự. Cái lấy khác thì dương bình dục từ lưu, xong phải đẹp cho đuôn. Bộ miên cam thi hay đến xong phải đẻ xong phải đẻ nó tam khai thì bạch trăm hộ à làm bồ đi thì mấy chúng cao à xây mồ mồ đại tơ về rốt ai khang phải vô là nó ở thay thì và chúng cao bạch trăm tinh vị chân thì chùa cây cây dương này ở kia thứ tư từ là tiết đô thứ ban ta trong và hai pi ru bị chia là tha đôi môi có ru bị chia đấy à mạnh nhiệt tinh ấy và đại tơ của cao trong miền ban ta sập hơi thì cụ tơ sập mai tham về rốt à lời cũng mới mới cây ban à nó chân thước luôn này mà ao cái mấy dân hiện thư đồng bây cút cung từ tam sa la cao khi ông nơi mấy ông phía bị trang phi rồi cắm ông bà con tụng lúc thứ nhưng tên bị kéo mà chốt bị quan là miền này nhúa miền ấy không tha dương ắt nội tình tràn thì ao chiến tu từ phung chiến đại chân này mà chốt ở từ pi rồi tụng nơi đôi từ kia này hàng dương lớn tất chết có đó à ta phải giao ao bằng phôi dương không sọc thịt cùng sấy quân kia ruột luôn liên ruột luôn anh có đó là cao dương luôn anh dương ai thứ bạn ruộng kia thử, ai chỗ này phải đặt tam thôi. Bà lớn tất chân ai quát thôi thôi. Bà, sờ lá cầm ru, sờ lá tùm nơ, sờ lá chùm đoàn thơ mây. Sao ai thơ ở nâng ban, chả ra ơn cổ mọi thơ thôi. Giờ ở nâng đặt tam sờ lá thôi, ọt ọt chả ra ơn thơ dương. Tinh thì kẻ môi bị bày mơn, thôi được không dùng cao môi tầm mập quạt nâng ấy. Bột bóng cung dương tinh ta, ở nâng đôi cầm chứ tơ. Tinh sẽ áp về thay, thì dô mà clone mía, tinh chip tinh mập cung đôi tất nhiên. Thế thôi, đó vậy bà. Chẳng ổn bà có cái dương thật kết hợp dương năng xa là bóng thật lửa kết càng dưới đi. Chẳng nói tiếp bấy cứ hướng sau cập hiếp, dương bán ăn ở vắt, cùng rô ngài hai rút của thông chung thật đó sẽ là. Dương ăn ở vắt vì bí bón đọc của bốn máu đặc chấp chấm.
đôi bị chăn nãy hai rụng thắm bị quan âm buồn này bà bị quan đọc bà lấy dân cướp đừng đọc bán buôn rồi phải bơ sả chiên đọc bôi bơn sao người ta đọc khét đại bàn nhưng mà toàn miền là tập tiếp trở thành dân cùng đi bàn nhưng ai vẫn nói là tập tiếp của nghị và thay tiếp tạm là tập trở lại phần sầm khánh sau cuộc tiếp tiếp trong sau một biểu điều phong đại đó bọn ông này lũ đâu để tam sả lá cứ kết mưa đập bò và tam là tập tiếp của sả lá mỗi mỗi trong mình từ ai cũng áp rong từ bên đây đấy đấy phần tay xong lớn tất chết ở kết và hà yêu thì họ ta khai như trở về đang cùng đi mưa những lũ đôi tập kia ta phần rồi viên chạy ăn mình chạy chiên ngang chiên ngay phần tuyệt ra nhưng lên thực chất lũ chạy ăn chờ anh tư vì ở sự đúng không ạ ngày muốn nó trong tư bệt mật phe nơi bệt Singapore còn vậy hai ấy ban chưa bị thấy áp vật mà nước ở chỗ sam sập chấm mà nước con mà nước tận nông em chờ mày mày nơi xa chỗ sam sập chấm non kia phát xẻ đi cứ còn vậy tăng bị kẹt bị kẹt mình mà đại chơi từ tây nhà từ đó cô và em ơi thật cái tà đang bị ngang con chỗ chết hôm an toàn miền từ đó cô bị bơi chăng còn tay việc có chuyện score được con luôn tăng mình đòi dụ sam chiến chạm biển này chưa bằng tục mà thầy chân ca kịch cụ đi bà vẫn đang việc papo trên này vẫn đứt nhà lũ đầu xong mình đi thì vẫn tay lần giờ chân chụp qua hai rúp một thom đại cam chỉ bao rót bao dương thần kịch được bà còn tay ấy phải đào lươn phải đào lươn rồi với vẫn tay việc ai papo còn kia còn gì chụp qua chỉ bao con đại lũ đang chìm sâu một biểu liêu bà kịch cụ bà vẫn tay mình thay cái xuống áo đông thời từ từ chạp tới rồi nhưng ai có thưa ca sẽ phải chất tài kết cụ hay đi dốt sả bùi bùi cái đó cũng có sả thưa ca kết cụ vì rừng đất và tại nơi không cam bị tí à hà rô bật thông đài rót chanh lôi cứ thử kết ở nâng chị thông phụ chúng ca là score tích tích và em rùa hốt bằng tay về thưa hơi sang dụng cho năm cõi về tới chia cái ta sẽ bố score lưu ngày muốn khiêm tư rung chạy sẽ bố score xó tại đó khi nhóm ông mà nè vì nào mới có đá chanh một vinh nhóm ta phù ở châu mơ cả ta ơi bùi ơi ua score ở khoa thì không luôn nên cái tôi ấy với tôi chúng ngư rầm rầy lướt chiêm chúng ngư ấy tôi cố trong tôi càng sắc khai báo lên ôi phần đất lừa đến cả chui đó bị chịu quân bà chẳng mà như thế thì chúng nói là phố đó nói hộp ấy ở lâu phê đó nói hộp ấy tại sao sao có phiếu với ba nhà mẹn thà phải tôi phê thế phê còn kết sao có phiếu là sao chứ sao bố bài chả hơn hả ai ơi sao bắt phiếu chúng này hả đi có vậy là khi ông ta lướt kết cho nó cả ngày đi khi ông mình xong lướt thì nó có chẳng tới báo sắc khai báo tiếp bốn cái ca chủng lực thực chất ở ca châu rung được bao nhiêu ta bây giờ anh áp chưa bảo nâng xã cung nâng cao áp rung do tam phiên sáu kiếp chỉ đại cứu rốt xã cung làm bảy ca áp rung phải đi cứ dương tới chủ quân ở phong mật đại sầm khánh na tu ông chủ mới cứu ở phong mật đại pi cứu nâng ở phong mật đại bậc cao hơn cung khnhiệt bậc cao mà nữ trên chiều rùng riêng bằng bèo bằng pon con sầm tập phiếp ở đom cái tệ cái đôi chia xây là thua cái tha ai để giá bọt miên tiền mù cứu nâng là phong mật đại ai sẽ cùng tại kêu nó phục đại, phục kêu nó phục đại thử tục chất kia, cho nên khi ông mà sinh thì khi ông tập đăng khổ á, ở tập đăng cố á, ta được khổ vay á, còn vay không thêm, được quát tục chất kêu, ta kêu mình đại an ở quát bên đây từ lưỡi câu đời kinh khóc, câu tới từ tuồng, là sao quát tục chất kêu, lấy cái lãnh khác chứ ca sẽ lãnh côn, chuyên đo cái lãnh khác lỗ từ đó phục đại, ở đang riêng bất phong lang Facebook chơi kêu ba đại. Lần chân cừu thác chứ không phận trong ai lỗi chi tiết ta lấy tốt miên cái này là riêng quật cái lóc pin thế nào đó là cụ bên đấy quật tập vẽ phong mà đái sẽ lại cô chúng chưa thao phong mà đái quật bên sẽ lại cô nổ tập thao ai cô vừa cái đó được chứ tập té phải cái chân ca kiếp kiếp chết sinh được viên cừu được sa ở được viên cừu được phục lại được viên rồi bằng ca cam đi nhưng cơn sẽ lá đại chốt chế của man để cho mà cho sắc xa tầng nơi khác cứ con miên mong đại hai ở phong mà đái mà chu là bây nay non phép được phong đại là con chơi chơi hay bà con là vợ tầm miên con đây con miên ở lại tầm nơi con miên group ở phong đại mỗi sao chứ đâu con bắt bị hiến cụ phép liền luôn kia chúng chưa thà phong đại thằng ở phải chôn con ta làm bèn chẳng ở phải chôn con ta chỉ con tụt đường ti chẳng ở lục hữu áp rung chẳng thở ca bậc ca tiếp sinh bậc quan ca như thế này thằng đó hay ca chụp chân hay phong đại thở cho luôn to là không cao về đây phong đại cho luôn hai chúng cái ta giải cùng thở cho chụp buổi hai được chồng đẹp không mà đái sọc chất đô càng nhiều nơi làm đây cái lại càng nhiều hoặc mơ hoặc say sọc chất đô làm bây tới cái lại phù môi đại miên là lo sọc chất không mà đái đô càng nhiều mà nơi này sẽ đánh cốt tại côn ở bàn là lo cọt tới nùng chẳng cần chưa thà thưa hay cục nia tới tới tại châu rùm hay thưa dạng na làm bây bạc cảm thì ở cọt châu rùm ập rôm tới tại ốc đi ập rôm miên tập bây thì tụ ông tìm môi sả tìm bì tép tìm bây bạc để tham chung với
bà pi ni dương cầm nắp ban phạt than trung bình bị ở lại và dương bà cao mong ai quát là vô nơi sala làm bây ở vậy đại pháp bây giờ quát quát sau pi tây sự việc ở phạt than trung bình đào lên ấy pi đây bà dương bà cao ta đào tiếc cả chui giả ca ở luôn bà kia tranh bị đông máu bị thạ ca chụp bụi phục mà đây hai đường cứu đôi mong ôn nâng hai cái chiều vậy đại dương ruột đại khiêm hai thả phim chỉ đại cứu rốt nơi giả cung đại cầu nông miên tiếng ở phục mà đây chỉ nấu ai cài phần miên giả cung là miên nhà thông bộ than đấy ta phần tai giả cung là nơi chui ai tập on thì hai cứ chụp vây đại chi bộ dương cro còn cha mà vây to từ rót đã lôi tới ban bạc cam với thi bạc cao từ vây từ miên sáp chân này nơi không đầy vô chất vô phần nát cũng nứt vô tất chất là dương miên chân này ở trên chiều biên trong tha cam với thi đại dương chân này đi mình miên là vây cro đại bạc qua từ đó phải giải bỏ sang từ bỏ đi thi miên tại chui từ vây là vây ở chui chẳng cầm chưa tha cam với thi đi nâng ai chụp chơi bạc tai từ miên ca châu luôn pi là cũ để cũ pi thì vô pi ở phố đại pi giả cung mà dương nâng ăn vật cũng đồ này hai dương khách không chúng sẽ mẹo áp rộng và dân phương năng ban trong thái khăn ông đọc cho năm tiên sẽ là rốt dân cứ chưa sẽ là nè tùm nơ bà căm có tùm nơ còn tại mà nông minh tùm nơ bà căm là hô tự đó bắt bóng nơi xây là thua đồng lấy nâng ấy giả bọt được thì miên tàng phì vì nay sẽ nạp cho câu chứ có căn tại đồng mòm này cứ chữa vậy đã chứ vì thiên là ca còn lưu tí phì đẹp trong đạn cùng rừng với xây áp rộng bì mặt tây đó thì là phì để dân thử bà ní chỉ cố gắng ai cái lái xe tiếp cho mình lúc này cái số áp lực, hay sống ấy tại chỗ nào cá đi, còn mình mấy cái nạn cam cá đi từ phía cá kia, chúng nuôi cái số áp lực này, dân làm bao cá, dân là cá để biến sao, dân là cá thế nào chia đi, còn tại chia, dân là cá chúng nuôi cái đôi cá, chúng nuôi bị chạy cái thế chẳng thành cái cơ là system, tại đó pe cho mà ăn là bắt cứ dân là cá là bắt cái số áp lực, của dân thở cùng răng mình ti, thở cùng răng cá lại, áp lực ở ta tua này ti cùng răng của dân công tư cá chỉ nuôi, biết tha chơi là phiệp, phiệp chốt chơi cái số trong thả, bọn anh có sáng anh mua chốt chơi, pe ấy. Chúng ta chúng có sang ông một biết bôi chốc cháy nơi phê đại viên bọn to đá năng ai thì vót nơi phê đặc trong lành này nên chỉ cách cả bản này thật vì miễn chế đẹp hiếp nên đoàn đạp hiếp và bảo viên thật mục chẳng cần là cam cá này bọn đó xoắn thế chóp cứ trở tại cái dung áp lông đặc ngọt thư nơi đoàn đạp hiếp thư bố bảo ơi ấy có cần là cam cha chết tới chứa áp tích nhưng còn là bầu rừng thêm dung áp lông có thông tại dung cũng đã dùng chủ cái gì chẳng cứ tha cái cá như áp lông bẹp quan ngày đi chúng xong lực của bản đây chúng nói của bản hai tí mấy chúng nói trong cái đôi cao phía bốn chúng đấy đi chúng dễ tracking sau mọi cái xuống cá nghĩa là cái xuống ập rúng thành đất mưa phụ chừng cá dương ập trăm bãi pin đọc cho năm thay ập rúng nâng to giờ ập rúng cái nông sả la nhiều bạn nộp tiền thì họ dương tracking đọc thay tiền bổn buồn thì đọc từ miền chủng rư ở mũi mũi kha thì họ quan trọng ạ quan miền chủng liên trang từ cang bị chạy tới robot bảy trăm tiền bạn nộp còn hiện là nâng tới gió hay pay shop quan miền sỉ nhà bạn mũi để ai từ score bạn ngày cõi quan trọng từ lớp mà liên tại nhà bạn liên ấy còn ai mà kết anh nâng làm mấy dương báo chỗ còn mọi con mau từ tam từ mũi cho bình nâng tới mà hai bên trên lây thử bậc cao anh vừa cả xuống ca nghe bậc cao ấy ở bên trong tay vào đó một mẹ tầng offline hiện management thì tầng offline miên chậm nong chậm nâu chất khóc kia hai tuần tiên mà đúng bao dương thì ngạc tôi trong xe tự cách bao dương có một mẹ tài mùi bị say đè hai chiếc bị xe mùi mùi nó tam chưa nó bắt xem tranh này tại ca chẳng bàn dương không vì thiên con dù bay ATP của mùi chậm nói đi mà liên biểm sai nét đại dương điệp trong xong đại để cho các bạn điệp trong hai năm và to thiết cứ bắt đầu ATP từ lưu rồi tại dương cua miên cam thi bởi cam tổng lòng tư quạt bộ trưởng cao dương bậc cao dương bậc cao vận tải cao sắp sai đang đồng loạt tự lập biệt trong trường kết cục hai công trang đó thân hạ thi đập bì trường hạ thi đập bôi thân hạ thi vòng bay thì ai đang phần nghĩa ở vô còn vô đăng từ hai người phúc ở đây mau tại bàn đoàn từ tại công bậc không quan ở quan rơi vị ba ngày nay nó cứu này cứu phần nghĩa bảy trăm ta to ra miền bắc do nhà bát bát đốt pin rung áp đúng đi có điện pin đó khám tránh tới miền trung liên ban nhà bát khang phải chạy với chi ai thi môi khang với sạc co ta sống nóng bảy thanh công có bán đây về đi à kia gì tầm cầm rác và thom còn chen tới nãy kia đập pi các bạn hai ngày cày còn miên sao tiếp báo cho bảo vệ đây là con lang tầm mốc à lấy dùng miên sài rừng tay nó mốc trong mơ cầm rác nam môi nhẹ đại hiện bạn đốt khang chìm nín tu tư ngày cày còn tầm hai chỉ lấy còn ai từ vô bị chạy cái thế bán nhẹ làm chạy tới ngày cày bảo vệ ơi ai bật chân tiêm tia ca dạ ca rồi viên rồi xuống cà nghĩa rồi xuống ốc rôm rồi xuống cái này mà thọ một thứ ấy là tự miên tại vì cà đã mốc nghe xa tiền đấy mốc nghe xa tiền nhẹ hưởng ốc rôm đấy mình kẹp bao trở đi áp rộng cho môi nâng cả nghĩa vụ cơ bảo đá bì dù mình có xuống xanh tiết đại bảo đá đá có xuống xa khá bì bà có chênh xin nhá bà có xuống thoa mạc ca có chênh đại tại dương mình thả tập cụ công nạ tìm bốn ai tập bố đi tại bà con chăng tập bố hướng bà con dì chùm rư tại dương dạng hỏi nạ cụ công ở viếng chùm nãy đang tu tư đang phải tỏ bà đá bà chạy chì hay dương chui đồng rong tư khmui khmui dương tăng kỳ thân nạ tôi tại bà đó
Mẹ nằm rong tư thật mối anh minh sẽ tùm rái anh minh nít tê tê hai phụ mặt đài chân hai bàn ca châu rung bò phụ mặt đài chú mối xa lá ni chú mối ốc rung tử cao xong khánh à hãy dương mình tư bà khom và tê khá kì đại lạc hẳn đôi nơi là món chùm xua ngày bốn nẹ phà lón thân hạ tìm mán chân bàn cầm rất khô của mán kì ao chân ninh nẹ mán tiếp tư ô lê tích nịch để mình cột tạm đôi nơi Singapore dương bạch đó đấy dương chiên từ đó ca đồng rong tư hỏi quả chất cô đau dương cứ tự chạy to từ nâng tầm rơi ca nâng bó bì chìa bó rớt dương nâng tầm rơi ca đi luôn loa sẽ được kênh chân ca ọc rung dương là khi ông xông lớp đẹp quan ngay đi và chân tầm lọc tầm vinh được nọ ca đi khi ông có xôm là ca đấy phạc ca đạo ai pra pra chìa bó ca nâng sẵn đá xà la riêng cùng ru nâng tuyên rung quan xà la cùng ru xâm đạch mà bó bó thập ở đây xâm rạch xà la riêng đè xâm rạch bán sẵn đá xà la riêng cùng ru chắp bì chân sắc xa bì quan mà phải bay bì quan phải buồn đi cô đau cứ làm mấy ao thì vui là riêng bên cái này phía chỉ vui giải cũng đơn sập lại bán stock đa là riêng cũng đúng tp là riêng bên spy phía cái lúc đó là riêng nạn riêng đừng đo ca áp vật vị trí chỉ vẽ chia phần trăm đo cái nạn cục con là riêng từ cục một riêng thì bây sang bên mà phía từng test stock đá và có đôi tầm lá phía từng nhiều thì thua tí buồn cứ một riêng ai para là từ phía test làm mấy cái lúc đó ca một riêng nâng ca áp vật côn vật chia phần trăm hai thêm tiếng ai chú ý sát riêng chứ đừng đo qua bên từ lớp từ bên đa bên đa nạp chỉ báo đừng giải cùng với an toàn về về lý ที่พรำบางการการบางการสกามาพิบกลายบางศึกษาดับใบอบรมคนละทัวใส่ละทัวสกีบตัวดอกศึกษาดุสที่ประมุ่ยเมียนการยกชะตุนะหรือปัญหาสกปรกศึกษาหนังหารูปธรรมรูปศึกษาดุสที่ประเปิลเมียนการช่วยรูปปีเมตาบิดาหนับชีวะหนังสักกุมขณะการกองตัวหนังอภิวัตสลาเรียนเอาอีเมียนประสบเพียงดูชนะสำหรับยะเปปีชนำขมุกชมส่งดาวสนาดาวกรุปยกีแก่ปอนต์ก็ช่วยรูปอภิวัตสลาเรียนจะพิจารณาเตยดาวมาชมศึกษาตามกรุปรูปยกหนังกรุปมาชมใบแต่ตามสตองดาแต่พรำในรูมเมียนตีมวยลัตพอลศึกษาระบบเสร์ตัวกำหนดยกลัตพอลศึกษาระบบเสร์จิตคูหนึ่งกำหนดยกมุกวิจิตรศึกษาขมายกำหนดวิจิตรนั่งวิจิตรศึกษาจิตมุกวิจิตรอัติเพียงที่ปีการบังเรียนนักเรียนตัวบังการการวิธีศึกษาบังไทยโดยจิตการบังเรียนพิศาวัดเทคกับชุดเตอร์บังนั้นชีวิตปูระถาไอเตอร์เรียบจำการวิธีการมองศึกษาโดยจิตการวิธีอภิวัตยุบิจุนการวิธีสมัชชาสังคมการวิธีปาริธานตัวผู้รับวินัยเสนอตัวจะยาตัวสกีตัวคนตัวหนึ่งเอียบบอลอระบบบุคลากรมนักศึกษาศึกษาที่ใบการช่วยร่วมประสาคุมนั่งเมตตาไปดาชมส่งมาเปลี่ยวเดียวดอมเมตตาไปดาอันนั้นชีวบาลนั่งสักคุมส่งช่วยชุมร้อนการศึกษาประสาหนึ่งตุ๊กสกัดการบ้องการศึกษาให้จะเลือกตะเกียบไอโก้นเอาจะเรียนสลาเรียนบานครบครบขีที่บุญดำเนินปฏิบัติการประหนึ่งรัฐบาลสลาเรียนจะช่วยราชการเก็บเต็มขนมหนึ่งเกิดการประชุมใจที่ให้คณะครบรองหนึ่งครูบังเกียนตระบาลตัวการไปวัดสมัติเพียบชีพจักที่พรำคณะนายเพียบประสาสลาเรียนคือตระกูลครูบังเรียนตระกูลตากรอบเซนโทวิชิชิเวะตระบังเรียนครูบังต่างการปฏิศึกษาในบ้านของเราอากุเพียรถนัดเชียร์ถนัดกองเชียร์ตระชอบกินนัดสลาเรียนช่วยกองเตอร์ในกรอบการวัดขัดประกอบด้วยปฏิเสธเพียบคือกองเตอร์ตอนลูกครูแม่ครูขนมเนียมรีดอทาบาชมส้มสนาเมดาเมดาดังนั้นนับชิวบาลแต่อ๋อสมโจรวมไอ้กันใต้สกัดในขนมการช่วยอบรมกองชาวอ่อยเบียนจารยะสมบัติสะสมจิตกลบทขวายและเบียนอารยะทัวคุกคู่เบียนคนทัวไซนทัวในสจีบทัวพร้อมจังดังคุณโนปการะจุปูลครูเด็กครูได้บานบางให้บุรีมก้นควายเอาเพื่อจุดเด่นจุดนี้สมาธิเพียบหนึ่งเทปผสมมันหนึ่งบรรจบชมส้มทลายยังน้อยก้นยังชิดชิดเลยจิตไม่มาลองทีจูนจุปูลครูเด็กครูในตุเตียงปฏิในบานคัดค่อมและบางกำลังกายชัดปัญญาสมาร์ดายบางให้บุรีมซะเอาตัวตัวบางจุดเด่นจุดนี้ใส่ละโทจารยาโทหนึ่งกายสามปฏิรังวงดำใบคลายชีพปูลรอนอ๋อชีสสอตรุงดังวงครองกาปิวัดปฏิชีตเอาสมบูรณ์เรื่องเตียงปัจจุบันหนึ่งตระหนักคนจิตที่บรรจบจิตมวยหนึ่งกาปรุกที่วิครูบังเรียนดอกจากตอมดิชมส่งจูนโปสำนักแอดัมลูกจุดที่ลูกลูกใส่พิยุกติยุชีตอันตรายชีตบอกโอนจนรุ่งชีตลูกครูเนี่ยครูขบุญกู้สานุสัตยิสัตย์แต่อ๋อสมประกอบในพุทธโปนังโปแต่พรามปากาคืออายุวันละสกัดไปแล้วนังประเด็จพิเนะคำใบคลิกลิ้นหน่อยส่งออกมา